Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc nzauh, maaih ziangh hoc weic zuiz wuonv mueiz zuqc zuov, zuqc jomc jauv maiv lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi caux qiex nyieqc, maaih sin caux qiex nyei mv baac hnyouv waac. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh nziouv, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc maiv duqv maiv maaih mienh hnamv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih mienv maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naanc zingh maiv buangh jiex, maiv maaih lamh kaux dorngx, maaih jiem-qiex ziangh jienv mv baac hnangv daaih. Sienx Yesu duqv siang ziangh maengc yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Ndoh nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang zeiz daaih. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh zoux doz, jomc ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc zuotc nqa'haav hingh oix zuotc daaih nyei sic, maaih haih gaeqv, maaih haih dangh. Yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Meih haih yie dongh yie hnyouv, meih zoux yie ndaauv kaux dorngx, maaih gunv hmuangx weic gormx yie, hmuangx maaih haih hingh jiex jaax. Yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaix win-wangc yiem yie nyei nza'hmien, meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorngx baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorngx baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Maaih qaqv yiem meih nyei mbuox, Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorngx baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorngx baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Tin-Hungh zoux dorngx baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Yie kaux wuonx Ziouv Giduc laengz jiex nyei ngaengc waac. Yie oix zuqc yietc liuz ceng yie nyei Ziouv Yesu, ceng Ziouv taaih ninh dongh maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv. Kaux wuonx Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie oix zuqc kaux wuonx maaih haic nzengc nyei ngaengc waac. Maaih gunv naanc zingh weic jienv yie zungv maiv gamh nziex. Yie kaux Ziouv Yesu, ninh ziouc bun yie hingh jiex. Kaux wuonx Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie kaux wuonx Ziouv laengz nyei ngaengc waac zungv maiv ndaauv. Zanc-zanc muangx jienv Singx Lingh nyei singx qiex heuc yie. Yie buangh hnyouv fongc horc yietc zungv bun yie nyei Ziouv. Kaux wuonx Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Ih ndorm yie mbuo haih juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv. Yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex ganh tengx jienv bun yie mbuo haih maaih ziex nzingc nyei hnyouv, gengh haih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, gengh dorh ziex haic weic meih Ziouv Tin-Hungh nyei en hoc haic bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo maaih nyungc-nyungc, maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, gengh weic Ziouv Tin-Hungh hoc haic nyei en, Zaangc Diex. Yie gengh dorh ziex haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix mbouc, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih, zuqc sienx kaux Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Mbuo aengx oix juangc jienv hoqc siang-norm hoc-dauh oc. Yiem naaiv mingh, yie longc 10 norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, hoqc taux 10 nyungc oc, dongh Yesu naaic nyei jauv. Janx nyei waac gorngv the questions Jesus asked. Yesu naaic nyei waac oc. Mbuo hnamv daaih Yesu naaic mbu'ziex nzunc yiem naaiv Ging-Sou naaic. Zorqv mbuo mangc muonz nor, 100 lengh nzunc oc. Yiem naaiv Ging-Sou Siang-Ngaengc Waac naaiv zoqc zoqc Yesu naaic 100 lengh joux waac oc. Mv baac mbuo zorqv 10 joux waac daaih hoqc hnangv. Mbuo hoqc taux 10 norm buoqc zaangc oc. Yie sienx gorngv deix ninh naaic taux ninh sai-gorx mbuo fai naaic taux mienh fai oc, mv baac naaic taux mbuo fih hnangv nyei. Weic naaiv ih hnoi gorngv taux gorngv the question Jesus asked, Yesu naaic nyei waac benx part one, da'yietv ginc oc. Liuz Yesu naaic naaic, ninh gorngv, Where is your faith? Meih nyei sienx fim yiem haaix? Yesu naaic nyei waac oc gorngv, Meih nyei sienx fim yiem haaix? Lugaa Sou da'betv zaang 22 yiemc mingh taux 25 yiemc. Luke chapter 8, verse 22 to 25. Corc mbuo buatc nzengc nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Lugaa Sou da'betv zaang 22 yiemc mingh taux 25 yiemc. Maaih hnoi nor, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh aqv. Mingh gau, Yesu m'njormh mi'aqv. Liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, qomx bieqc nzangv. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Sai-gorx mbuo ziouc mingh heuc Yesu nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, mbuo ndortv wuom daic aqv loh! Yesu jiez sin hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh, wuom-laangc hapv sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Fai gorngv mbuo nyei sienx fim yiem haaix fai yiem haaix dauh? Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic, mbuoqc horngh haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix dauh orqc? Ninh hatc nziaaux hatc wuom, liemh nziaaux caux wuom yaac muangx ninh nyei waac. Zien nyei waac naaic, Yesu dongh haaix dauh nyei? Yesu dongh haaix dauh bun mbuo? Se gorngv Yesu yiem jienv mbuo nyei nzangv, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, maaih haaix nyungc mbuo gamh nziex? Mbuo corc mv sienx fim fai orqc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv ken mienh muoz nzuonx daaih. Zaangc Diex, ih ndorm meih naaic nyei waac naaic taux yie, naaic taux yietc zungv jiu-baang mienh. Yie mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Yie mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau? Yie mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Yesu se zoux haaix nyungc bun yie mbuo? Yesu se dongh haaix dauh? Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux meih, yie mbuo hnangv nor caux meih jiu tong, yie mbuo hnangv nor buoqc zaangc meih, yie mbuo hnangv nor sienx meih. Weic naaiv jienv haic bun yie mbuo hiuv duqv meih, tong taux meih nyei waac Ging-Sou. Mouz laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv meih, yie mbuo mv haih buoqc zaangc meih. Yie mbuo mv hiuv duqv meih, yie mbuo mv haih hnamv meih. Weic naaiv jienv haic, Zaangc Diex, meih biux mengh meih ganh yiem meih nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo hiuv duqv Ziouv, yie mbuo zuqc hoqc meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv waac, bun muangx nyei mienh, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo zueiz jienv naaiv mienh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih zipv Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic bun ninh mbuo mv zeiz hnangv Yaakopv gorngv nyei mienh, kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux deix naaic maiv lamh longc, haiz maiv lamh longc. Mv baac ninh mbuo duqv haiz liuz, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo zaah, ninh mbuo dorh mingh corngh liuz, ninh mbuo nzuonx mingh dorh mingh ei jienv longc yiem ninh mbuo maengc hnangv Berean nyei jiu-baang nor. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hoqc taux Yesu naaic nyei waac. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac hnangv yie gorngv Yesu naaic zoqc zoqc 100 nzunc oc. Mv baac mbuo hoqc 10 nzunc hnangv. 10 nzunc nyei hnangv oc, mbuo doqc 10 nyungc ninh naaic taux hnangv. Ih hnoi Yesu naaic waac, meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc oc, corc mv maaih sic nor, mv maaih nziaaux buonc daaih, mv maaih wuom-laangc buonc wuom bieqc koiv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu hnangv jangx mbuo baaux nzung nor, mbuo nyei maengc maaih qangx faaux faaux njiec njiec hnangv koiv nor, mv gunv duqv longx fai duqv ciouv fai duqv haaix nyungc oc, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau? Naaic jienv nyei mbuo zuqc naaic taux Yesu naaic gaax mbuo, mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Dongh mbuo buangh zuqc nyei sic ziangh hoc, dongh mbuo zuqc sinx zuqc seix ziangh hoc oc, fai gorngv mbuo nyei sienx fim naaic yiem haaix dauh, yiem haaix ndau? Naaiv jienv nyei, Yesu ninh ganh mbuox ninh sai-gorx mbuo, jangx jienv corc mbuo doqc taux naaiv oc. Yesu ninh zunh liuz kuv fienx, ninh ganh mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo jiex wuov ngaanc ziqc ndoqv oc, jiex ngaanc ziqc koiv oc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox liuz sai-gorx mbuo, liuz sai-gorx mbuo gengh ei jienv ninh nyei waac jiex ngaanc bung ziqc koiv. Liemh zeih borngz domh nziaaux orqc, buonc wuom-laangc jiex, njomz bieqc fai nqomz bieqc gu'nyuoz mi'aqv, nzangv mingh. Ninh mbuo gengh gamh nziex gorngv, sai-gorx mbuo gamh nziex gorngv fungc aqv, weic zuqc zoux haaix nyungc orqc? Mbuo zuqc jangx jienv, mv deix sai-gorx mienh naaic yiem naaiv koiv ziex hnyangx nyei orqc, ninh mbuo faix nyei hlo daaih yiem naaiv koiv. Weic zuqc maaih ziex dauh ninh mbuo zoux zorqv mbiauz nyei mienh yiem norm koiv-dorn orqc, Gaa^li^li Koiv naaiv, ninh mbuo yiem naaiv zorqv mbiauz mienh. Yesu yiem naaiv koiv-hlen heuc ninh mbuo gan Yesu. Ninh mbuo buatc jiex koiv nyei orqc, domh nziaaux ninh buatc jiex koiv buatc jiex, mv baac mv nzunc naaiv mv hnangv yietc nzunc dongh ninh mbuo buangh jiex nyei. Hnangv mbuo nyei maengc nor, mv gunv gorngv mbuo buangh ziex nzunc yiem mbuo maengc buangh zuqc ziex nyungc sic orqc, mv baac nzunc baav mbuo buangh zuqc naaic mv hnangv yietc nzunc dongh mbuo buangh jiex nyei. Mv nzunc naaiv ninh mbuo mv buangh jiex orqc, buatc nyei lorqc, jiex daaih kov buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz orqc, mv baac buatc Yesu bueix jienv njormh. Mv nzunc naaiv mv buangh jiex, o, gengh benx domh sic aqv. Sai-gorx mbuo ziouc heuc Yesu nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie mbuo daic loh, ndortv wuom daic loh. Yesu jiez sin daaih orqc, ninh zoux haaix nyungc orqc? Da'yietv nyungc ninh hatc wuom orqc, hatc wuom-laangc. Liuz ninh hatc domh nziaaux dingh, wuom-laangc hapv njiec, sekv njiec. Yesu naaic gaax ninh mbuo orqc. Nzunc baav mbuo mienh mv baac mbuo hoqc taux naaiv mbuo hnangv nor, mbuo mbuox liuz mienh orqc, mienh mv muangx orqc, mienh buangh zuqc sic nor mbuo oix njaaux dangh ninh mbuo ndaangc orqc. Gorngv daaih seix gaax meih mv muangx yie maah hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh die naaiv ninh oix njaaux ninh dorn ziouh wuom, mv baac ninh dorn mv oix hoqc ziouh wuom orqc, mv baac kungx oix mingh zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic lingh jaang orqc, kungx oix yangh lingh jaang ga'hlen nitv faatv nyei wuov wuom hnangv orqc. Ninh die gorngv maaih zuqc hoqc ziouh wuom, hoqc ziouh wuom, mv baac ninh mv ziouh. Maaih hnoi ninh yangh fatv gau caaiv piatv ndortv wuom mi'aqv orqc. Haiz ninh dorn ndortv wuov wuom, domh dorn orqc, nauc daaih njoux yie, njoux yie ndortv wuom daic loh. Ninh die tiux taux wuov, Seix gaax maah! Yie gorngv meih mv muangx nzuonx daic hnangv. Mbuo baamh mienh hnangv nor orqc, doix jienv norm coc njaaux dangh ninh mbuo ndortv daic baac mv zeiz orqc. Yesu mv zeiz orqc, ninh njoux ninh mbuo, hatc nziaaux hatc wuom dingh liuz orqc, liuz Yesu daaih njaaux taux ninh mbuo, naaic taux ninh mbuo. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Mbuo sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo sienx fim jiex haaix mi'aqv? A'jangv mbuo buatc taux ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic mbuo mv jangx taux. Mbuo jangx jienv ninh mbuo gan Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic, ninh mbuo buatc taux m'zing buatc nyei orqc. Mv baac ih zanc mbuo nyei sienx fim mingh haaix mi'aqv? Mbuo nyei maengc mv baac hnangv sai-gorx mbuo nor, buangh zuqc sic naaic, mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Buangh zuqc sic naaic, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo hnangv nor zoux orqc, mv baac ninh mbuo gamh nziex gorx, weic zuqc ninh mbuo mbuoqc horngh gorx, liuz ninh mbuo mv buatc jiex wuom-laangc ndongc naaiv seix. Mv baac Yesu hiuv duqv orqc, maaih wuom-laangc daaih nyei. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo mingh aqv, weic zuqc Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc. Liuz nzunc ninh mbuo mv dau orqc, ninh mbuo mv close sekv nyei, ninh mbuo gorngv, O, naaiv haaix dauh orqc? Naaiv haaix dauh orqc? Ninh mbuo zuqc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh nyei. Ninh mbuo mv zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo maengc. Maaih camv nyei orqc, mbuo mv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Singx Lingh orqc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo buangh zuqc sic orqc, mbuo haih jangx zoux sic mv maaih lamh kaux dorngx, daic aqv loh, Ziouv aah! Ndortv wuom daic ziangx aqv. Mv baac mbuo buatc ninh hatc wuom, hatc nziaaux. Se gorngv wuom caux nziaaux zungv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, mbuo gauh fatv oix zuqc muangx ninh nyei waac. Naaiv njaaux taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Yesu hnangv yie gorngv nor, Yesu hiuv duqv mbuo nyei sic. Yesu hiuv duqv gorngv maaih domh nziaaux nyei, oix buonc domh nziaaux nyei, mv baac ninh heuc sai-gorx mbuo mingh weic bun qangx orqc, bun qangx sai-gorx mbuo maaih sienx fim, bun qangx sai-gorx mbuo sinx ninh mbuo sienx fim orqc. Ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, Yesu yiem jienv nzangv, ninh mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Yesu zuqc njormh jienv. Naaiv naaiv horpc zuqc maaih domh sienx fim orqc. Se gorngv maaih domh nziaaux hnangv nor cuotv daaih, maaih mienh corc bueix jienv nyei orqc, mbuo buatc taux ninh nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz ndongc haaix orqc, ninh zungv gamh nziex. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor zuqc gamh nziex orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo hnangv haaix nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc naaiv longx nyei ziangh hoc naaic hungh hec bun mbuo sienx orqc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc naaic sinx mbuo nyei sienx fim naaic dongh naaiv aqv. Zien nor hnangv yie gorngv nor, mbuo hnangv yie gorngv nor hnangv sai-gorx mbuo nor, mbuo zuqc dau gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh dongh haaix dauh orqc? Mbuo jangx jienv oc, hnangv yie gorngv nor, mv deix mienh naaiv borngz mbiauz mienh, yiem koiv hlo daaih nyei mienh. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc sic hnangv, ninh mbuo zungv nyaiv nyiuv nyei, ninh mbuo gorngv mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv. Mv buatc jiex wuom-laangc ndongc naaiv seix nyei mienh. Maaih ziex dauh mbuo buangh zuqc sic nyei oc, mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yesu hiuv duqv maaih domh nziaaux oix daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor mbuo jangx jienv oc, mbuo baamh mienh, mbuo nyei jiu-baang mienh mbuo jangx jienv oc, mbuo nyei maengc naaiv ndongc haaix oix maaih domh nziaaux wuom-laangc buonc daaih bieqc mbuo nyei nzangv, bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor ndongc haaix mbuo oix zuqc buangh zuqc sic da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc mbuo buangh jienv sic fai? Fai da'faam nyungc mbuo kov buangh baac sic liuz, lauh aengx buangh sic. Mouz laanh mienh nyei maengc hnangv nor. Mv baac mv gunv gorngv mbuo buangh jienv sic fai, buangh baac sic fai, mv lauh oix buangh sic fai, mv gunv dongh haaix kang haaix nzangh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei sienx fim naaic yiem haaix dauh, yiem haaix ndau, yiem haaix norm dorngx. Naaiv jienv nyei oc. Yesu mv zuqc naaic gaax mbuo oc, meih nyei sienx fim yiem haaix ndau, meih sienx fim jiex haaix mi'aqv. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv baac mbuo buatc domh nziaaux daaih. Maaih deix gorngv mbuo buatc Yesu caux jienv yiem nyei, maaih Yesu caux jienv yiem, yie mv gamh nziex lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv Yesu nyei waac, mv baac mbuo gamh nziex fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau oc? Hiuv duqv oc, hiuv duqv caux ei, hiuv duqv caux muangx naaic mv fih hnangv. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc gaax, ih hnoi nyei mbuo hoqc taux nyei, hnangv Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo nor oc, mbuo buangh zuqc domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih deix gorngv yie mv gaengh buangh zuqc, mbuo mv gaengh buangh zuqc nor, mv lauh mbuo buangh zuqc ziangx aqv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc buangh. Maaih deix gorngv yie buangh jienv nyei, norm coc yie buangh jienv nyei, yie oix zuqc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, yie zuqc hiuv duqv nyei sienx fim se haaix ndau. Hnangv longx haic bun mbuo muangx gaax, mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo maaih deix mbuo gorngv mbuo buangh baac mi'aqv loh, mbuo haih gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo nyei sienx fim yiem ninh, mbuo buangh zuqc domh sic mbuo yaac haih diev duqv. Mouz laanh mienh oc, zaih dangh nziouv zanc hnangv mbuo buangh zuqc nyei. Maaih wuom-laangc, maaih nziaaux buonc daaih bieqc mbuo nyei nzangv, bieqc mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv haaix dauh naaic, mbuo zuqc dingc, mbuo zuqc hiuv duqv. Sienx Yesu caux mv sienx Yesu naaic yietc zungv maaih sienx fim nyei, mbuo hiuv duqv naaic hnangv. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv sienx liuz Yesu maaih sienx fim hnangv nor oc. Sienx Yesu caux mv sienx Yesu naaic, mv zeiz gorngv maaih dauh maaih sienx fim, sienx Yesu mienh maaih sienx fim, mv sienx Yesu mienh mv maaih sienx fim, mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu fai mv sienx Yesu, ninh mbuo maaih sienx fim fih hnangv nyei, mv baac sienx fim yiem haaix dauh naaic mv fih hnangv. Mv sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo maaih sienx fim nyei oc, sienx fim yiem ninh mbuo ganh, ninh mbuo buonv zeic, ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei zienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih sienx fim nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei sienx fim naaic yiem Yesu, yiem Yesu gorngv nyei waac, yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Sienx caux mv sienx Yesu nyei mienh naaic maaih sienx fim fih hnangv nyei. Mv baac mv fih hnangv se oc, sienx haaix dauh. Meih nyei sienx fim yiem haaix, yiem haaix dauh? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei sienx fim oix zuqc yiem Yesu Giduc, yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, mbuo se haih sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo mv haih sienx oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo hnangv haih sienx. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo haih sienx nyei, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo sai mv hiuv duqv sienx. Maaih domh nziaaux daaih, domh laangc daaih oc, ninh mbuo nyaiv nyiuv nyei, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo bangc kaaix dauh, sienx kaaix dauh. O, tov dangh meih tengx yie daux gaux dangh maah. Ninh mbuo lorz sai-gorx, lorz doic daaih tengx ninh mbuo, mv zeiz lorz Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Sai-gorx mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo nyaiv nyiuv nyei oc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv mingh lorz haaix dauh. Ninh mbuo mingh lorz Yesu Giduc, heuc Yesu nyie daaih tengx ninh mbuo. Mv zeiz heuc ninh mbuo ganh doic daaih tengx ninh mbuo. Juangc jienv mbuo longc juangc jienv mangc gaax mbuo hnangv nor njoux mbuo ganh. Sienx mv sienx maaih sienx fim fih hnangv nyei, mv baac sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu, bungx hnyouv Yesu, sienx Yesu nyei waac, sienx Ging-Sou. Yiem gorn taux setv mueiz oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Oix zuqc sienx i nyungc oc, daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv nyungc oc, oix zuqc sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo zaah longx nyei mangc mbuo nyei maengc oc, mbuo hiuv duqv nyei maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv se maaih zeix daaih nyei mienh. Da'yietv ninh gorngv mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc maaih sienx fim oc. Sienx fim mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, haaix dauh sienx Tin-Hungh naaic, oix zuqc sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh. Da'yietv oc, liuz da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh naaic ninh a'hneiv oix bun zingh nyeic dongh lorz Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh yiem jienv gu'nguaaic lungh oc, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Liuz mangc taux mbuo zoux haaix nyungc dorngc nor daaih dingc mbuo nyei zuiz hnangv bei, heuc mbuo mv duqv zoux naaiv mv duqv zoux wuov. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh hnamv gorx mbuo, siev ninh nyei maengc bun jaaix jiex zingh nyeic mbuo. Hnamv gorx mbuo oc, ninh siev ninh nyei Dorn bun mbuo yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh a'hneiv oix bun longx nyei sic. Ninh gorngv, yie oix bun mbuo duqv buangv nyei maengc, duqv dunh yunh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Yesu ganh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh bun zingh nyeic longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv nor jienv nyei oc, mbuo nyei maengc naaic, wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh naaic, yie za'gengh longc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei fai oc? Weic naaiv jienv nyei da'yietv nyungc, yie bun mbuo mangc taux mbuo hoqc taux ih hnoi oc, sienx fim se haaix nyungc. Sienx fim mv joux waac hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mouz laanh mienh naaiv seix zaangc maaih sienx fim nyei. Mv baac ganh nyungc naaic sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim naaic yiem haaix ndau fai yiem haaix dauh fai sienx fim yiem haaix oc? Naaic jienv hnangv nor. Sienx fim se haaix nyungc oc? Da'yietv mbuo naaic taux sienx fim se sienx Yesu caux maaih sienx Yesu nyei mienh aqv. Hnangv yie gorngv nor, sienx maaih sienx fim lorqc. Mbuo mouz laanh zuqc maaih sienx fim oc. Mbuo zueiz njiec naaiv mbuo zuqc maaih sienx fim gorngv naaic benx don haih tengx mbuo oc. Mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc mbuo zuqc qiemx zuqc maaih sienx fim nyei. Mv baac yiem naaiv sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim naaic se yiem Yesu. Mv sienx Yesu nyei mienh naaic sienx fim naaic yiem ninh mbuo ganh, yiem ninh mbuo qaqv, yiem ninh mbuo buonv zeic, yiem ninh mbuo maaih nyei jauv, yiem ninh mbuo zienh oc, ninh mbuo sienx naaic hnangv nor. Mv baac sienx Yesu naaic, mbuo sienx yiem Yesu, sienx fim naaic yiem haaix nyungc fai yiem haaix ndau naaic jienv. Hnangv nor nyei, sienx fim naaic maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac oc, mbuo sienx fai mv sienx naaic hnangv nor hnangv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx fai mv sienx. Haih jiex gorngv mbuox mbuo wuov dauh dorn ndortv wuom wuov oc, fangx nyei gorngv mbuox mbuo, hnangv ninh die sung buoz daaih oc, ninh dorn sung buoz daaih zipv nyei fai? Naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh oc, buatc mbuo ndortv deic nyuoqc oc, sung buoz daaih zipv mbuo oc, mbuo zipv ninh buoz nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx ninh haih njoux mbuo fai mv sienx oc? Sienx fim naaic yiem haaix nyungc, yiem haaix dauh jienv oc? Mv zeiz gorngv sienx fim hnangv. Naaic mbuo zuqc jangx jienv naaic, zien-zien nyei sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo hnamv nyei fai gorngv haiz nyei fai gorngv nyei fai nzamc nyei fai, mv zeiz gorngv mbuo sienx fai oc, mv baac mbuo sienx nyei naaic biux mengh yiem mbuo zoux nyei ziangh nyei yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim naaic hnangv nor nyei. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic zeiz lorqc, mbuo nzamc mv deix waac oc, mbuo jangx mv deix waac Ging-Sou oc, mbuo haiz mienh gorngv deix waac mbuo muangx haiz nyei oc. Mv baac zien mbuo sienx naaic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo zoux nyei oc. Janx nyei waac gorngv mbuo nyei belief naaic oc, reflects yiem mbuo nyei behavior. Mbuo zoux nyei sic naaic bun cing gorngv mbuo sienx nyei nyei. Se gorngv Yesu gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc. Se gorngv mbuo ziangh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, bun cing gorngv mbuo sienx nyei. Mv baac se gorngv Yesu gorngv hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux oc, mbuo mv hnangv nor ziangh, mbuo mv hnangv nor zoux oc, maaih eix leiz gorngv mbuo mv sienx. Mv gunv gorngv mbuo maaih gorngv mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv sienx dongh naaiv. Weic naaiv mbuo haiz mienh gorngv camv gorngv mbuo gorngv, O, mbuo daaih juangc wuov dauh Tin-Hungh, mbuo haiz jiex hnangv, daaih juangc wuov dauh Tin-Hungh, juangc buonv Ging-Sou oc. Mv baac yie doqc mv buonv Ging-Sou, yie sienx wuov dauh Tin-Hungh buatc ninh gorngv nyei waac naaic, buatc mienh ziangh caux zoux naaic mv doix-diuc. Camv gorngv hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux, se gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih baamz jienv zuiz mingh nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mv baac yie doqc wuov dauh buonv Ging-Sou, yie sienx dauh Tin-Hungh oc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang oc, ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic bun cing gorngv mbuo nyei Ziouv fai gorngv mbuo zaangc wuov dauh naaic mienv nyei hungh, weic zuqc mienv nyei hungh naaic yiem gorn ninh daaih baamz zuiz. Mv baac weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih baamz jienv mingh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo ndorpc. Hnangv nor, se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo ndorpc naaic, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv. Yie sienx dauh Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor gorngv, ninh Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux taux sienx fim naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv zeiz gorngv sienx mienh nzamc daaih fai gorngv sienx mienh dorh mbuo fai sienx mienh gorngv hnangv oc, mbuo gengh zuqc sienx. Mbuo nyei sienx naaic oix zuqc bun cing mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei sic bun cing. Naaiv naaiv da'yietv bun mbuo mangc fangx camv gorngv bun cing gorngv mbuo sienx naaic zuqc zoux cuotv daaih yiem mbuo zoux nyei sic. Sienx Yesu nyei Iu-Mienh naaic camv nyei oc, mbuo sienx naaic mv doix-diuc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, mbuo oix zuqc jangx jienv oc, mienv nyei hungh mv baac sienx Tin-Hungh nyei oc. Mienv nyei hungh naaic ninh mv zeiz gorngv ninh mv sienx, mienv mv baac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Yaakopv ninh naaic oc, ninh naaic taux naaiv deix mienh, ninh gorngv, mbuo sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx, gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Yaakopv ninh gorngv mengh baeqc bun mbuo, Yaakopv Sou da'nyeic zaang 19 yiemc, mienv naaic sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei oc, mv baac mienv naaic ninh doix-dekc Tin-Hungh, ninh mv ei jienv ninh hiuv duqv nyei. Ninh sienx gorngv maaih nyei lorqc. Mv baac mienv nyei hungh ninh oc, sin zinx jienv yiem weic zuqc hnyouv maaih norm ziangh hoc ninh hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv oc, mienv nyei hungh oix zuqc zoi njiec yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Weic naaic ninh hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei oc, mv baac ninh sin zinx jienv yiem. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo hiuv duqv mv ei naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv pou-tong nyei jauv gorngv taux pou-tong fangx oc. Yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc oc, yiem mbuo maengc naaiv hoic taux mbuo nyei sin, zeiz hnangv. Maaih ziex nyungc in nyei jauv yiem mbuo maengc naaiv hoic taux mbuo sin, bun mbuo sin ziangh ga'naaiv oc. Mv bun mbuo gorngv mbuo haaix nyungc in mbiaatc fai ni, in jieqv fai ni, in baeqc fai ni, mv gunv haaix nyungc in naaic baac mbuo mienh waac gorngv taux oc. Mbuo nyanc nyei mbuo dorh daaih hoic taux mbuo sin nyei jauv nyei. Mbuo hiuv duqv naaic deix ga'naaiv mbuo zoux daaih naaic bun mbuo ziangh mbuo nyei sin ziangh ga'naaiv oc. Mbuo hiuv duqv naaic, haaix dauh hiuv duqv naaic, mv maaih haaix dauh cai taux naaic hnangv. Yie gaav daaih mv maaih haaix dauh cai oc. Mv deix ga'naaiv hoic mbuo nyei maengc. Mv baac hiuv duqv mv deix ga'naaiv hoic taux mbuo nyei sin nyei oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac mbuo sienx mv sienx naaic yiem mbuo zoux nyei oc. Yie sienx gorngv, se gorngv zoux mv deix in bieqc nyei sin nor, haih hoic nyei maengc naaic yie mv zoux oc. Maaih eix leiz gorngv yie sienx. Mv baac yie hiuv duqv mv deix ga'naaiv hoic nyei maengc oc, mv baac yie corc zoux nyei, maaih eix leiz gorngv yie mv sienx. Naaic bun cing bun mbuo mangc fangx naaic hnangv nor nyei. Mbuo naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux ei fai mv ei naaic, yiem mbuo sienx fai mv sienx naaic hnangv nor, bun cing naaic hnangv nor nyei. Hiuv fih hnangv nyei oc, mbuo buatc nyei hnangv. Hiuv duqv fih hnangv nyei oc, mv baac zoux mv fih hnangv. Haaix gorngv sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, maaih sienx fim nyei, sienx fim yiem haaix dauh? Hiuv duqv fih hnangv nyei, mv baac zoux mv fih hnangv. Haih gorngv sienx hnangv, mv baac mv ei jienv zoux naaic, mv sienx oc. Naaiv weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv mbuo sienx liuz mbuo mv ei jienv zoux nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh njaaux taux heuc mbuo sienx wuov joux waac naaic, maaih eix leiz gorngv sienx ei. Mv zeiz sienx taux oc, sienx ei. Corc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh. Weic naaiv mv oix bun taux haaix dauh buangh zuqc Yesu taux mbuo setv mueiz ziangh hoc oc, mbuo nzuonx seix qiex dangx fai mbuo daaih Tin-Hungh daaih zuqc, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie. Matv^tai Sou da'7 zaang orqc, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo gorngv, Ziouv aah, yie zinh ndaangc yie mingh zoux leiz baaix, zinh ndaangc yie mingh zoux leiz niaa, zinh ndaangc yie zoux nyungc zoux nyungc weic meih mbuox nyei niaa. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv, weic zuqc mbuo mv ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux deix duqv bieqc hnangv nor. Wuov ninh gorngv oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac sienx ei oc. Naaiv hnangv nor nyei, sienx fim naaic jiez gorn naaic zuqc benx sienx ei. Sai-gorx mbuo gan jienv Yesu mingh, mbuo buatc oc, ninh mbuo gan jienv Yesu mingh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei oc, ninh mbuo gan jienv Yesu mingh, ninh mbuo zorqv zoux Yesu sai-gorx nyei oc. Mv baac mbuo buatc maaih domh sic daaih yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Buatc Yesu bueix jienv njormh nor, zuqc mv gamh nziex oc. Mbuo buatc haic maaih domh sic ndongc naaiv hlo, mienh zungv haih njormh duqv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv bungx, ninh mbuo bungx hnyouv nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc ninh zeix daaih oc. Ninh hatc hnangv, ninh zungv muangx nzengc. Mv baac yiem ga'hlen nyei mienh ninh mbuo mv bungx hnyouv, mv bungx hnyouv Yesu oc. Naaiv jiex nyei mbuo mangc taux ninh gorngv ninh mbuo haih daic nyei. Maaih ziex dauh mbuo buangh zuqc, maaih deix mbuo gorngv, O, yie buangh zuqc naaiv haih daic nyei. Ziouv, meih mv hiuv duqv yie buangh fai? Maaih deix jiez gorn cai taux Tin-Hungh, Ziouv, meih mv hiuv duqv yie buangh nyei sic fai ni? Meih mv hiuv duqv yie nzauh fai ni? Meih mv hiuv duqv yie kouv fai ni? Meih mv hiuv duqv yie buangh zuqc deix kouv naanc fai ni, naanc zingh fai ni? Jiez gorn cai Tin-Hungh, jiez gorn guaix Tin-Hungh, jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh oc. Sienx fim naaic oix zuqc sinx, oix zuqc seix aqv, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Sorng mbuo mv zuqc sinx, mv zuqc seix naaic, mbuo nyei sienx fim naaic mv haih hlo, mv haih wuonv, mv haih dingc. Weic naaiv mbuo mangc taux sienx fim oix zuqc sinx, oix zuqc seix naaic hnangv nor. Yiem wuov Tin-Hungh zeix daaih oc, maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh zeix daaih lungh ndiev oc, liuz zoux haaix nyungc mbuox Aa^ndam caux Haawaa mv dungx nyanc mv zungh biouv oc. Oix zuqc sinx, oix zuqc seix dangh ninh mbuo sienx fim. Mangc gaax ninh mbuo gengh muangx Tin-Hungh nyei waac fai mv muangx, nduqc diuh lingc. Haaix zungh biouv aac ziangh daaih nzueic gorx, zuangx daaih Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc gengh benx nyanc longx nyanc duqv nyei. Mv baac mv zungh biouv naaiv weic bun mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo sienx mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo sienx fim, mangc gaax mbuo sienx fim sienx Yesu muangx Tin-Hungh fai mv muangx. Nduqc zungh biouv hnangv mbuo hnangv nor zoux, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Nduqc diuh lingc hnangv nor oc. Mv baac mv maaih naaiv nor, haaix zungh daaih mv bun ninh mbuo nyanc nor, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor ginv muangx Tin-Hungh fai mv muangx oc. Naaiv yie gorngv eix leiz naaiv, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo zuqc sinx, oix zuqc seix. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo hnangv jiem oc, zien jiem zungv oix zuqc sinx. Sorng mbuo nyei maengc naaic mbuo mv buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc sinx, mv zuqc seix mbuo sienx fim naaic, mbuo sienx fim mv haih hlo, benx mienh nyanv mienh yiem mbuo sienx fim nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex ziepc hnyangx ziex laaic lauh mv baac gorngv, O, tov meih tengx yie daux gaux dangh maah. Zeiz lorqc, mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux nyei oc. Mv baac mbuo doqc, yie doqc mv buonv Ging-Sou nor, Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo mouz laanh benx Tin-Hungh nyei sai mienh. Zeiz hnangv. Liuz maaih leiz gorngv Yesu naaic ninh daic oc, zoux mbuo domh sai mienh. Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh. Mbuo caux Tin-Hungh naaic haih jiu tong nzengc. Mouz laanh mienh yiem naaiv nor, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, nzunc baav mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor tov, Singx Lingh njunh jienv tengx mbuo tov, mbuo zungv mv haih gorngv waac dongh buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Mbuo sienx Ging-Sou gorngv nyei waac fai, mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac nyei. Hnangv nor naaic zoux haaix nyungc mienh juangc jienv caux mbuo juangc jienv daux gaux. Zeiz lorqc, nzunc baav mbuo laanh orn laanh hnyouv, mbuo laanh tengx laanh juangc jienv hnangv. Mv baac mbuo jiu-baang mienh, mbuo mouz laanh mienh, mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Nduqc nyungc naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh mv haiz, mv zeiz gorngv maaih dauh sienx gauh wuonv deix, maaih dauh sienx gauh wuonv deix, maaih dauh gorngv taux Tin-Hungh gauh haiz deix. Nduqc nyungc nqaeqv jienv naaic, mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv muangx mbuo nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv oc, zorqv mbuo zueiz zuiz morh linc, Tin-Hungh mv muangx mbuo. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo weic zuiz morh linc mbuo nyei maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz gorngv Tin-Hungh normh ndung fai m'zing mbuo, ninh mv muangx mbuo. Hnangv nor nor mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo maaih sienx fim, mbuo hiuv duqv sienx fim naaic. Hnangv nor nor mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac haiz nyei. Weic naaiv yiem biauv mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Mv zeiz nor mbuo sienx daaih ziex ziepc hnyangx hnangv zinh ndaangc sienx mienv nyei jauv nor, oix zuqc lorz sipv mienv mienh daaih tengx mbuo sipv dangh oc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv sienx fim naaic haaix nyungc. Liuz mbuo zuqc lorz dauh mienh daaih tengx mbuo zoux norm. Ih zanc weic naaic mbuo buatc maaih ziex norm jiu-baang nor corc zoux norm leiz. Zinh ndaangc nor dorh mienv nyei mbuox daaih, ih zanc nor dorh Tin-Hungh mbuox daaih gorngv. Liuz mienh laaic duqv hnangv nor zoux, oix zuqc baaux deix nzung, oix zuqc doqc deix Ging-Sou nor zoux norm leiz nor, daaih deix mienh gauh haih longx deix, maaih baengc daaih haih longx deix mv bei. Ninh mv sienx gorngv Tin-Hungh haih zorc ninh mbuo baengc. Ninh mv sienx gorngv Ging-Sou mbuo doqc hnangv Yaagorpc gorngv nor, haaix dauh ninh butv baengc oc, ninh zuqc nyiemc ninh zuiz. Se gorngv meih zoux zuiz dorngc oc, weic zuqc meih laaix zuiz, meih butv baengc nor, zuqc nyiemc meih zuiz. Se gorngv mv zeiz gorngv meih zoux zuiz dorngc meih butv baengc nor, meih heuc jiu-baang nyei mienh daaih caux jienv meih daux gaux. Se gorngv kuv mienh daux gaux naaic, Tin-Hungh haiz oc, liuz daux gaux bun meih haih duqv longx, Tin-Hungh haih zorc. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv meih qiemx zuqc, mingh lorz ndie-sai oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei sienx fim naaic hnangv nor, bun mbuo mouz laanh mienh haih bangc kaux Tin-Hungh, mv zeiz bangc kaux mienh, bangc kaux Yesu oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Naaiv naaiv yiem Lomaa Sou da'8 zaang mbuo buatc da'cing nyei, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc. Dongh mbuo buangh zuqc domh sic oc, yiem mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih oc, haih jaax zoux sic daaih mbuo mv maaih dorngx kaux, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei sienx fim naaic yiem haaix dauh, yiem haaix ndau. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei sienx fim yiem Yesu Giduc nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo nyei sienx fim naaic haih wuonv yiem Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc naaic hnangv naaiv nor, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo buangh zuqc sic. Mv lauh mbuo buangh zuqc sic. Mbuo buangh jienv sic ih zanc, fai gorngv mbuo buangh baac sic, mv lauh mbuo zuqc buangh sic yiem mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv maaih ziangh hoc gorngv njien-youh yiem. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv ziangh muonz nyiemv oc, wuom-mueic liouc ndorn mbuo nyei nzomc dauh, njang ndorm mbuo jiez sin daaih haih njiec. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem Singx Nzung Sou maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih ziangh hoc duqv njien-youh, maaih ziangh hoc duqv orn-lorqc, maaih ziangh hoc duqv baengh orn, mv baac maaih ziangh hoc yaac buangh zuqc kouv naanc, maaih ziangh hoc maaih naanc zingh, weic mbuo buangh mv deix sic naaiv bun mbuo haih hiuv duqv haih bangc kaux Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc naaiv hnangv faaux mbong njiec horngz nor, yiem mbong-ningv naaic nduqc dangh hnangv, faaux juiz kouv gorx, mv baac taux ningv guaax yiem dangh hnangv, lauh mbuo aengx njiec juiz aqv, njiec juiz njien-youh deix nyei oc. Mv baac dangh taux wuov horngz yaac aengx kouv aqv, yiem wuov horngz aengx maaih hmuangx nyei dorngx, dangh aengx faaux juiz nzunc aqv. Mbuo nyei maengc daaih yietc liuz hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc mangc dingc Yesu oc, mbuo nyei sienx fim naaic zuqc yiem Yesu. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie hnangv naaiv nor mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Bungx hnyouv Ziouv yiem buangh zuqc kouv naanc nyei sic naaic, yiem domh nziaaux buonc wuom-laangc bieqc mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, yiem sic, yiem mun, yiem nzauh, yiem kuonx naanc nyei sic naaic, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaic hnangv nor yie oix zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac mv dungx zuov jienv taux zaih gorx daic loh, nor se daaih mingh lorz. Zoux haaix nyungc sai-gorx mbuo buatc wuom-laangc daaih ninh mbuo gamh nziex, zuqc mv mingh lorz Yesu ndaangc. Zuov jienv mangc daaih daic aqv, se daaih mingh lorz oc. Maaih ziex dauh oc, yie sienx gorngv ninh mbuo yiem wuov nzangv zoux ziex nyungc nyei oc. Zoux gorngv mangc daaih mv siau aqv, se daaih aengx mingh heuc Yesu tengx ninh mbuo. Mbuo nyei maengc mv baac maaih ziex dauh hnangv nor, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Da'yietv ziex nyungc naaic ninh mbuo mv zeiz mingh lorz Yesu lorqc, lorz ninh mbuo doic daaih mangc gaax bun ninh mbuo maaih za'eix. Lorz gaax ninh mbuo doic liuz, lorz gaax ndie-sai mangc gaax hnangv nor zoux ziex nyungc, zorc gaax ziex nyungc oc. Ninh nqa'haav daaih mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oc heuc mbuo mingh lorz ninh ndaangc. Sai-gorx mbuo buatc cing nyei oc, Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc mienh zingh maengh mienh duqv zorc longx, mienh zaux mbai mienh duqv yangh jauv, mienh nzuonx seix mienh duqv jiez sin daaih, Tin-Hungh heuc nangh daaih. Mienh mv maaih hnaangx nyanc nyei oc, Tin-Hungh bun mienh maaih yietc dauh dorn maaih mv dien hnaangx, bun mienh yietc guanh mienh duqv nyanc nzengc. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Yesu oc ninh yangh wuom. Bide gorngv, Yie oix yangh wuom. Yesu gorngv, Meih oix yangh wuom, cuotv daaih. Bide yangh jienv wuom mingh oc. Liuz buatc oc, buatc mangc jienv Yesu, ninh yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh mangc ninh domh nziaaux, ninh ziouc ndortv njiec. Ninh mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac naaiv ninh mbuo corc aengx gamh nziex nyei. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex hnyangx aqv oc. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo yiem deic-bung dongh maaih heh deic-bung taux naaiv deic-bung daaih. Yiem mbuo deic-bung mbuo buangh zuqc kouv naanc, mv maaih ndie deic-bung oc. Taux naaiv mbuo maaih ndie, maaih ziex nyungc tengx zorc jienv. Mv baac ndongc naaiv mbuo corc mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ndongc naaiv mbuo corc mv bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Maaih deix sic mbuo corc gamh nziex gorx, mbuo gorngv, Ziouv, yie mbuo daic loh. Meih mv cau fiem taux yie mbuo nyei maengc fai? Mbuo zuqc bungx hnyouv oc, yiem mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv gorngv maaih domh nziaaux daaih fai? Ninh hiuv duqv nyei oc, maaih domh nziaaux daaih nyei, mv baac ninh corc bueix jienv bun cing gorngv ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Sai-gorx mbuo bun ninh mbuo buatc cing Yesu zoux ziex nyungc, mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo yaac buatc cing Tin-Hungh gorngv taux ziex nyungc yiem naaiv Ging-Sou oc. Mbuo doqc ziex hnyangx, mv baac maaih camv mbuo doqc liuz mbuo mv bungx hnyouv oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh njang hnoi nyei nyanc hopv. Yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc, norqc wuov mv zuqc siou haaix nyungc oc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh mbuo, biangh ih hnoi cuotv njang hnoi daic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo, mbuo se gauh jaaix jiex Tin-Hungh nyungc-nyungc oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem ninh fangx zeiv, heuc mbuo mv dungx nzauh. Mbuo maaih deix maaih mv dien fai-fiuv sic mbuo nzauh gormx fungc aqv, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Sienx fim naaic mbuo sienx nzengc Yesu gorngv nyei waac oc, mv zeiz sienx deix mv sienx deix. Sienx fim nyei eix leiz naaic sienx nzengc fai mv sienx oc. Sienx nzengc Yesu gorngv nyei waac fai mv sienx. Mv zeiz gorngv sienx deix ninh nyei waac mv sienx deix. Yie deix gorngv daaih naaiv yaauc nyei oix lorqc, mv baac mv deix gorngv daaih haaix jaax yie mv nangc oix oc, yie mv oix zoux. Mv deix naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nor lorqc, mv baac fungc maaih dauh haih zoux duqv naaic? Fungc haaix nor gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haaix nor zoux duqv naaic? Yiem mbuo jiu-baang maaih deix mienh corc hnangv nor gorngv oc. Naaic mv maaih haaix dauh hnangv nor haah. Maaih deix mienh yie haiz corc sing taux nyei nor, ninh hnangv zunh Ging-Sou lorqc, mv baac mv maaih haaix dauh haih hnangv nor zoux haah. Corc Tin-Hungh mv oix mbuo zoux, ninh fungc gorngv yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo zoux oc, heuc mbuo ziangh. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei lingc naaic mv aqc bun mbuo, corc mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo. Maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv muangx Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, aa dorn aac, aa sieqv, mv dungx hnangv nor zoux naaic oc, zoux naaic hoic meih. Ninh mbuo hiuv duqv mbuo nyei domh mienh nor, ninh gorngv, o, gengh mv duqv zoux, zoux naaiv dangh mun mbuo, hoic mbuo. Ninh mbuo ziouc mv zoux mi'aqv. Mv hiuv duqv domh mienh nyei mienh, mv muangx domh mienh waac nor, kungx gunv yie hnangv, kungx gorngv yie hnangv, yie mv muangx lorqc. Yie zoux ei yie ganh za'eix, aav dangh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, oix zuqc hoic ziex nyungc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaiv naaic hnangv nor nor maah. Sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx fim naaic zuqc sienx nzengc Ziouv nyei waac, mv haih sienx deix mv sienx deix, oix zuqc sienx nzengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, heuc mbuo maiv dungx gamh nziex, ninh yietc liuz caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Hnangv nor ninh mbuo zuqc hiuv gamh nziex oc. Ging-Sou, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo mv dungx gamh nziex oc. Yie caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Naaiv mv daan gorngv yiem Loz-Ngaengc Waac, I^saa^yaa Sou 41 zaang da'ziepc yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc oc. Yesu gorngv heuc mingh zoux sai-gorx mingh zunh kuv fienx mbuox lungh ndiev mienh, yie caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih haaix nyungc zuqc gamh nziex oc? Maaih deix gamh nziex daic, maaih deix gamh nziex gong nyei jauv, gamh nziex ziex nyungc, gamh nziex ziex nyungc, gamh nziex ziex nyungc. Mv gunv mbuo saauv baac oc, mbuo gamh nziex ziex nyungc yiem mbuo maengc. Mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau? Mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo za'gengh sienx ninh fai mv sienx ninh oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx ninh waac naaiv Ging-Sou fai mbuo mv sienx hnangv? Mbuo mv haih se gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv sienx ninh waac nyei. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc sienx ninh waac. Mbuo haih hiuv dingc oc, ninh naaic ninh mv leih go mbuo oc, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Sienx fim naaic bungx hnyouv Ziouv. Sienx fim naaic bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Sienx fim naaic hnangv nor. Haaix gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh maaih sienx fim lorqc. Ninh mbuo sienx fim yiem ganh nyungc, yiem ninh mbuo ganh qaqv, yiem ninh mbuo buonv-zeic, yiem ninh mbuo zienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac maaih sienx fim nyei. Mbuo nyei sienx fim yiem Yesu Giduc, yiem ninh nyei waac Ging-Sou naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor haih maaih sienx fim hnangv nor naaic? Mbuo hnangv nor haih maaih sienx fim oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Da'yietv oc, zorngv mbuo qiemx zuqc sienx fim oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim oc. Sienx fim naaic Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Tov Tin-Hungh tipv sienx fim. Maiv gunv meih mbuo maaih sienx fim nyei oc. Mbuo mienh naaiv maaih ziex setv sienx fim oc. Maaih deix naaic sienx fim hei nyei mienh. Maaih deix naaic sienx fim wuonv nyei mienh. Mv gunv mbuo sienx fim hei fai sienx fim wuonv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Se gorngv Yesu nyei sai-gorx mbuo buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, buatc gan jienv Yesu zoux, buatc Yesu bueix jienv wuov, buatc jienv ninh nyei sin bueix jienv wuov, ninh mbuo zungv ndongc naaiv gamh nziex. Hnangv nor mbuo ni oc. Weic naaiv hnangv Lugaa Sou 17 zaang da'hmz yiemc oc, gong-zoh mbuo ninh mbuox Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov bun yie mbuo sienx fim gauh henv deix. Yesu gorngv oix zuqc guangc mienh nyei zuiz oc. Oix zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor. O, mbuo hnangv haih guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc? Cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim ei Tin-Hungh nyei waac mbuo mv haih. Weic naaiv jienv gorngv, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorngv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv nor, mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac oc, mv maaih haaix nyungc dongh mienh zoux mbuo mv haih guangc oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv. Weic naaiv jienv nyei gong-zoh mbuo ninh mbuo tov gorngv tipv sienx fim. Mbuo hnangv naaiv maaih sienx fim oc. Mbuo hnangv haaix nor haih maaih sienx fim? Da'yietv mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim, tipv mbuo nyei sienx fim. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, Lomaa Sou da'ziepc zaang 17 yiemc gorngv, Hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo hnangv nor haih maaih sienx fim oc, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei doz. Ninh mbuo hnangv nor haiz oc, weic zuqc maaih mienh zunh bun ninh mbuo muangx. Da'yietv oc, mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mienh zunh bun mbuo muangx. Baulo gorngv naaic, mienh maaih sienx fim weic zuqc ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac. Haiz hnangv gaux oc, haiz Ziouv nyei waac. Da'yietv nyungc oc, yiem Lugaa Sou da'betv zaang da'feix yiemc taux 21 yiemc oc, mbuo baac njaaux taux sienx fim nyei jauv. Yesu longc haaz nyim nyei waac-beiv beiv taux wuov oc. Zeiz lorqc, mienh njaaux duqv ndongc haaix longx baac oc, mv gunv haaz nyim njiec haaix nor baac, meih mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc mbenc ziangx zipv nyim oc. Mv zeiz gorngv maaih deix nyei hnyouv naaic hnangv la'bieiv nor, ngaengc nqorh nyim taux wuov, hnangv ndau ngaengc nor, nyim taux wuov norqc daaih nyanc mi'aqv. Maaih deix hnangv hnyouv naaic hnangv maaih nqimh-lomc nor, mbiorngz jienv ziex nyungc nyei oc, hlo deix hnangv nqimv mbiorngz daic mi'aqv. Mv baac Yesu gorngv nyei waac-beiv oc, ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei hnyouv naaic oix zuqc mbenc ziangx hnangv ndau longx nyei ndau zipv Tin-Hungh nyei waac nyim oc. Liuz zuqc haih bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, liuz bun naaiv nyim haih guqc nyaah, haih hlo daaih, liuz haih ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac mv gaux, haiz Ziouv nyei waac, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac hlo yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv ziangh biouv nor. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, mv gunv mienh zunh fai ni oc, mv gunv mbuo ganh doqc fai ni oc, mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo zipv Ziouv nyei waac daaih, dongh mienh douc daaih oc, mbuo mienh douc daaih bun mbuo muangx liuz, mbuo zipv liuz mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, liuz mbuo yaac douc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo duqv zipv nyei. Ninh gorngv haaix dauh oc, ninh gorngv dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac se yiem Tin-Hungh daaih, fai yie ganh hnamv cuotv daaih. Yo^han Sou da'cietv zaang 17 yiemc, Yesu gorngv, se gorngv mbuo maaih hnyouv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mienh zunh naaic ei Tin-Hungh fai mv ei, mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu njaaux nyei waac naaic ninh ganh njaaux daaih hnangv zinh ndaangc ziex dauh duqv zunh nyei mienh njaaux fai ninh njaaux maaih yiem Zaangc Diex daaih, mbuo hiuv duqv nyei. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc hnangv nor, mbuo zaah Ging-Sou naaic zien fai mv zien mbuo hiuv duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo zuangx zueiz jienv oc, haaix dauh ninh mbuo heuc fin oc, saeng oc, zunh nor, daaih zeiz oc. Maaih dauh fin saeng njaaux nor, mbuo daaih muangx nzengc aqv. Mv zeiz oc. Yiem naaiv, yiem haaix ndau baac mbuo mingh taux haaix ndau wuic baac, Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, mv gunv mienh gorngv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei waac naaic gengh yiem Tin-Hungh daaih fai. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc. Mv maaih haaix nyungc siang oc, mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh aengx laauc yangh daaih siang oc. Nyungc-nyungc yiem Ging-Sou, Ging-Sou ninh gorngv mv maaih daaih tipv haaix nyungc bieqc, haih zorqv haaix nyungc cuotv oc. Haaix nyungc dongh mienh njaaux nyei yiem Ging-Sou mi'aqv, mangc gaax ninh mbuo njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou gorngv nyei waac nyei fai. Mv gunv ninh mbuo longc haaix nyungc waac-meiv, waac-beiv, waac-fangx daaih gorngv oc, mv baac mangc gaax ninh mbuo njaaux naaic doix-diuc Tin-Hungh waac nyei. Se gorngv doix-diuc nyei, mbuo zuqc hnangv Berean nyei jiu-baang nor, mbuo haiz mienh zunh liuz, mbuo nzuonx mingh kauv liuz, mbuo corngh liuz, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Baulo gorngv norm jiu-baang mienh mv hnangv yietc norm jiu-baang nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo jorm hnyouv muangx Ziouv waac liuz, ninh mbuo jorm hnyouv ei Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv haiz liuz yietc hnyangx jiex hnyangx daaih dongh deix haiz bieqc haiz cuotv, haiz hnangv nor baac mv yienc mbuo nyei maengc oc. Naaic mv haih hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic oix zuqc yienc mbuo nyei maengc oc. Oix maaih sienx fim oc. Mv daan gorngv oix zuqc tov Tin-Hungh tipv sienx fim bun mbuo maaih sienx fim, oix zuqc haiz, oix zuqc zipv, oix zuqc ei jienv, yaac oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mv baac oix maaih sienx fim naaic oix zuqc hiuv, oix zuqc zipv oc. Mv baac jienv nyei oc, mbuo haiz liuz naaic mbuo zuqc bungx hnyouv oc. Tin-Hungh nyei waac nyei. Kungx Ziouv ganh oc haih, naaiv mbuo buatc oc, kungx Tin-Hungh ganh haih hatc domh nziaaux oc yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo buangh zuqc domh nziaaux, buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo bungx hnyouv mv bungx hnyouv naaic, hiuv duqv nyei lorqc mv baac, hiuv duqv naaic mv baac mv maaih nyei. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ging-Sou gorngv, Yesu ganh gorngv oc, Yesu ganh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie dingc hnoi oc liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo. Yie yiem haaix, mbuo duqv caux yie wuov yiem wuov. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh waac nyei mienh, mv baac ninh gorngv, Mbuo duqv daic liuz gengh mingh haaix ndau? Mbuo duqv gengh maaih tin-dorngh nyei fai ni? Naaic mv maaih haaix dauh mienh mingh liuz aengx nzuonx daaih mbuox yie wuov. Yesu yiem wuov tin-dorngh doz benx dauh baamh mienh daaih gorngv mbuox meih, meih mv sienx oc. Mv maaih haaix dauh mingh nzuonx daaih meih buatc liuz meih sienx. Hnangv dauh mienh gorngv nor, Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh oc, ninh gorngv, Bun yie nzuonx mingh, butv-zoih mienh, bun yie nzuonx mingh mbuox dangh nyei youz mbuo maah, ninh mbuo maaih camv-muoz nyei, ninh mbuo mv gaengh sienx. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, Maaih mienh douc waac mbuox ninh mbuo, zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv sienx oc. Daic mingh nzuonx liuz mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv sienx lorqc. Corc Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv sienx oc. Haaix dauh gorngv duqv mbuox mbuo, mbuo sienx oc? Mienh m'zing buatc liuz douc mbuox mbuo fai oc? Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih haaix dauh naaic zungv mbuo cai, mbuo zungv mv sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Weic naaiv jienv nyei gorngv taux mbuox mbuo, mbuo sienx fim naaic zuqc hnangv nor. Gengh sienx Tin-Hungh nyei waac. Sienx fim naaic, Janx nyei waac gorngv, mbuo bungx hnyouv nzengc Ziouv fai mv bungx hnyouv Ziouv. Mv baac sienx fim naaic benx ginv oc. Sienx fim naaic benx ginv. Ginv bun Ziouv gunv. Ginv bun Ziouv oc liuc leiz mbuo nyei maengc. Fai ginv mbuo ganh gunv, ginv mbuo ganh liuc leiz. Sienx fim naaic benx ginv nyei jauv, daaih hnangv hnamv nor, hnamv naaic benx ginv. Yie hnamv meih naaic mv zeiz gorngv weic duqv meih zic duqv, meih puix duqv, mv baac yie ginv hnamv meih. Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh ginv hnamv mbuo oc. Liuz weic naaiv mbuo zuqc ginv hnamv ninh. Fih hnangv nyei oc, sienx fim yaac zuqc benx ginv nyei jauv. Naaiv mbuo zuqc ginv oc. Mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc ginv muangx gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac fai mv bungx hnyouv naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, sienx fim ginv ei jienv Tin-Hungh waac. Mv sienx fim oc, ginv mangc gaax mbuo liuc leiz, mangc gaax mbuo ganh hnangv nor zoux. Sienx fim oc, biux mengh yiem ziangh caux zoux nyei. Naaiv naaic jienv nyei mbuo mangc taux yiem ziangh caux zeix naaic. Sienx fim oc, sienx Yesu naaic hnangv nor. Yie bun mbuo mangc taux Bide wuov, yie gorngv cuotv nzangv oc. Yietc zungv oc, ganh nzunc nor mbuo buatc ninh mbuo, Yesu aengx heuc ninh mbuo cuotv mingh mv ngaanc, mbuo ziqc nzangv aqv, mingh wuov ziqc nzangv, mingh mbuo ziqc koiv oc, bieqc jienv nzangv mingh, ndau muonz ndau seix oc, maiv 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 hmuangx nyei. O, domh nziaaux daaih mv zuqc mbuo daic ziangx loh, buatc Yesu yangh jienv wuom daaih oc. Liuz ninh mbuo zieqv duqv Yesu oc, ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv, jiez gorn gamh nziex gorngv, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Yesu, ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nor bun yie mingh meih naaic oc. Wuov deix gamh nziex gorngv nanv jienv nzangv oc, nzaaux jienv nzangv mbienv daic aqv oc. Bide gorngv, Hnangv nor nor bun yie cuotv nzangv mingh meih naaic. Oix maaih sienx fim wuov deix zungv maaih sienx fim lorqc, zueiz jienv nzangv. Yie mbuo sienx gorngv naaic Yesu lorqc, yangh jienv daaih. Mv baac nduqc dauh maaih sienx fim cuotv nzangv oc. Hnangv Ziouv se gorngv meih nor bun yie yangh jienv mingh lorz meih. Yesu gorngv, Gunv daaih aqv. Bide ziouc cuotv mingh yangh jienv mingh oc. Corc mbuo doqc Matv^tai Sou 14 zaang 22 mingh taux 33 yiemc oc. Matv^tai Sou 14 zaang 22 mingh taux 33. Bide ziouc hungx jienv Yesu mingh mangc dingc. Ging-Sou ninh gorngv ninh mangc dingc Yesu oc. Mangc jienv mingh coc ninh yangh jienv wuom mingh coc, mv baac liuz ninh guinh ninh hmien oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh guinh ninh hmien mangc wuom-laangc domh koiv daaih buatc haeqv ninh gamh nziex haic. Ninh jiez gorn ndortv njiec, ninh gorngv, Ziouv aah! Njoux yie oc. Yesu ziouc daaih njoux ninh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Yesu gorngv, Meih nyei sienx fim yiem haaix dauh? Meih nyei sienx fim yiem haaix ndau? Meih sienx duqv ndongc naaic hei? Meih sienx duqv hei haic weiv? Mbuo mienh waac faan daaih hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv hnangv naaic, ninh gorngv haaix dauh haiz liuz mv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie nyei waac yaac mv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh hngongx nyei mienh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Sienx fim naaic hnangv nor, hnangv cong-mengh nyei mienh haiz liuz gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, haiz liuz ei jienv zoux, sienx fim naaic hnangv nor. Hnangv haaix nor maaih sienx fim oc? Haiz liuz Tin-Hungh waac, doqc liuz Tin-Hungh waac, haiz mienh zunh Tin-Hungh waac, tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim, haiz liuz oc, mbuo ei jienv zoux. Oix maaih sienx fim mbuo buatc mbiuv oc, cuotv nzangv nyei ziangh hoc bun cing gorngv ninh maaih sienx fim. Wuov deix gamh nziex gorx nanv jienv wuov. Mv gunv gorngv wuov deix gorngv, Aav, se gaax maah, meih cuotv gorx aengx ndortv wuom ni oc. Mv gunv wuov deix hnangv nor gorngv ninh baac, wuov deix gorngv mangc gaax meih maaih sienx fim mv dien hnangv, aengx mv maaih sienx fim mi'aqv. Mv gunv wuov deix hnangv nor gorngv ninh baac, ninh nduqc dauh baamh mienh haih duqv caaiv wuom-menc gu'nguaaic hnangv. Ninh maaih sienx fim nyei ziangh hoc hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv za'gengh buangh ziex nyungc oc, zuqc ziex nyungc seix, zuqc ziex nyungc hoic. Mv baac sienx fim oc, sienx fim naaic sinx mbuo nyei maengc. Mbuo duqv seix fai ni duqv sinx oc, liuz bun mbuo nyei maengc gauh wuonv. Maaih ziex nzunc naaic zorngv mbuo mv buangh zuqc naaiv sic nor, yie gorngv mbuox mbuo, mv maaih haaix dauh dongh ninh mbuo sienx fim wuonv nyei oc, ninh mbuo maengc mv buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Fai ninh mbuo duqv sinx zuqc ziex nyungc oc. Maaih deix mbuo ndortv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo sinx taux mbuo nyei sienx fim. Maaih deix mbuo maaih kouv naanc yiem mbuo maengc oc, maaih baengc yiem mbuo maengc dongh haih zorc mv longx nyei, sinx taux mbuo sienx fim. Mbuo oix mangc dongh sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mbuo buangh zuqc domh kouv naanc nyei sic yiem ninh mbuo maengc liuz, ninh mbuo buangh liuz cuotv daaih fai oc, fai ninh mbuo buangh jienv nyei mv baac mv haih longx ninh mbuo maengc fai oc, mbuo buatc ninh mbuo sienx fim naaic hnangv nor sinx mbuo hiuv duqv aqv. Sienx fim naaic haih sinx bun mbuo, mv daaih gorngv seix bun mbuo wuonv hnangv oc, cingx haih dingc oc. Buangh liuz daaih sic se haih dingc, haih jienv. Nyungc zeiv naaic mbuo buatc lorqc, yie bun mbuo mangc taux haaix dauh mienh duqv ninh mbuo sienx fim sinx seix liuz ninh mbuo sienx fim wuonv oc. Apc^laa^ham, Apc^laa^ham oc, zinh ndaangc ninh sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac Tin-Hungh gorngv heuc ninh dorh ninh dorn faaux gu'nguaaic mbong mingh ziec oc. Ninh sienx Tin-Hungh nyei waac oc, ninh dorh jienv ninh dorn faaux gu'nguaaic. Mv gunv gorngv Tin-Hungh bun saeng-kuv daaih ziec, mv baac dongh norm ziangh hoc dongh ninh sung jienv ninh nzuqc faaux yiem gu'nguaaic njiec nyei ziangh hoc oc, ninh nyei sienx fim, Tin-Hungh gorngv, Yie buatc meih nyei sienx fim yiem haaix dauh. Yie hiuv duqv meih nyei sienx fim, yie sinx meih nyei sienx fim, yie buatc meih nyei sienx fim, yie hiuv duqv meih nyei sienx fim aqv. Dongh norm ziangh hoc Ging-Sou ninh gorngv ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Ninh nyei sienx fim yaac zuqc sinx hnangv nor. Yopv oc, butv-zoih mienh maaih nyungc-nyungc nzengc oc. Mv baac dongh ninh butv baengc daaih ciev dienv daic oc, nyungc-nyungc ndortv nzengc, fu'jueiv ndortv nzengc, hmuangv doic ndortv nzengc, nyungc-nyungc ndortv nzengc, zinh nyaanh ndortv nzengc, juv daaih mbiec ninh nyei baengc, ninh sin aengx maaih baengc, ninh auv gorngv meih naaic hngongx haic, houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh gorngv, Yie la'gaengv daaih nzuonx seix oc, la'gaengv nzuonx seix, hnangv nor baac yie zaangc Tin-Hungh. Yiem naaic mbuo buatc oc, ninh sinx ninh sienx fim. Ninh doic daaih gorngv hoic ninh oc, mv baac sinx ninh sienx fim, liuz buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh oc, dongh ninh buangh liuz nyei kouv naanc, mbuo buatc oc, ziex gouv dongh ninh duqv nyei. Sinx sienx fim hnangv nor, mv daan hnangv mbuo buatc oc, He^se^kaa^yaa Hungh oc, ninh aav lamh nzuonx seix oc, mbuo buatc taux tov Tin-Hungh, ninh nyei sienx fim zuqc sinx oc, liuz Tin-Hungh yienc ninh nyei maengc buatc hnangv nor. Naaiv mv daan gorngv He^se^kaa^yaa fai maaih ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou siang-ngaengc waac, mbuo buatc Baulo, mbuo buatc Ndaa^ni^en, yiem jienv wuov sienh nyei kuotv oc, sinx ninh sienx fim. Mbuo buatc Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic oc, yiem wuov douz gu'nyuoz oc, sinx ninh mbuo sienx fim. Mbuo buatc maaih ziex nyungc ih jaax hnoi oc, mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim, yaac qiemx zuqc Tin-Hungh sinx mbuo nyei sienx fim. Yie jangx zuqc yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv yie jangx taux gorngv, nyei maa mbuo, ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie jangx zuqc nyei youz nyei maengc oc, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, fai haih leih go Tin-Hungh oc, sinx ninh mbuo sienx fim. Zorngv meih buangh zuqc ndongc naaiv oc, maaih haaix dauh dorn bueix jienv naaiv longc dienx tengx meih tauv qiex oc, bun meih qiex jiez gorngv Tin-Hungh, nzorng Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh fai bun meih zorc daaih nitv fatv Tin-Hungh, sinx ninh mbuo sienx fim. Ih jaax hnoi ih zanc norm coc yiem mbuo jiu-baang maaih ziex buonc mienh, ziex dauh mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei sic, sinx ninh mbuo sienx fim, mv daan gorngv seix ninh mbuo sienx fim, sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo sienx haih dingc, sienx haih wuonv, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv oc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor, hnangv nor mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo fungc mv sienx gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc oc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh mv hnamv. Maaih sienx fim mv baac mbuo sienx dorngc nor, zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc yiem Yesu Giduc. Mbuo sienx fim oix zuqc yiem Yesu nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih ziex dauh nor gorngv maaih sienx fim lorqc, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Nqa'haav laai oc, yie naaic gaax mbuo, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buangh zuqc mv lauh mbuo buangh zuqc aqv, fai mbuo buangh jienv nyei ziangh hoc ih zanc, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau? Mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Maaih deix mbuo nzauh gorngv buangh zuqc mienh sienx Tin-Hungh daaih liuz ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo nzauh gorngv ninh mbuo biaux cuotv oc. Mbuo hnangv nor, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv bun ninh mbuo duqv sinx buatc yietc nyungc oc. Ninh mbuo sienx fim yiem haaix dauh mbuo mangc duqv hiuv, mangc duqv cing. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc mienh, yie mingh mangc taux ninh mbuo, hnamv jienv gorngv mbuo mingh orn ninh mbuo, ninh mbuo gorngv nyei waac corc orn taux mbuo, baac ninh mbuo sienx fim yiem haaix dauh, ninh mbuo sienx fim yiem haaix ndau, ninh mbuo sienx fim mv jiex wuov ndau, jiex wuov ndau, mv baac yiem dingc Yesu tengx duqv mbuo nyei sienx fim gorqv buangh zuqc hnangv nor, ninh mbuo corc sienx wuonv Tin-Hungh. Yesu naaic gaax mbuo, mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv fai yiem haaix ndau, bun cing gorngv sic yiem mbuo nyei maengc, domh nziaaux domh sic yiem mbuo nyei maengc, wuom-laangc bieqc taux mbuo nyei koiv, mbuo nyei nzangv gu'nyuoz naaiv oc. Sic naaic, sic se yiem mbuo nyei sienx fim oc. Sic naaic mv zeiz yiem wuov koiv, mv zeiz yiem wuov wuom-laangc, mv zeiz yiem mbuo buangh zuqc nyei. Maaih deix mienh wuov laaic duqv gorngv sic naaic yiem yie buangh zuqc oc, liuz naaic benx sic bun mbuo mv zeiz lorqc. Sic naaic mv zeiz yiem mbuo buangh zuqc. Sai-gorx mbuo buangh zuqc domh nziaaux domh laangc naaic mv zeiz sic oc, weic zuqc Yesu hatc m'deix domh nziaaux, hatc m'deix wuom-laangc mi'aqv. Sic naaic yiem Yesu, yiem ninh mbuo sienx fim. Ninh mbuo naaic gaax, Yesu dongh haaix dauh oc? Gan Yesu oc, sienx Yesu oc, Yesu dongh haaix dauh zungv mv hiuv duqv. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sic naaic mv zeiz gorngv yiem mbuo buangh zuqc nyei lorqc, mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei sienx fim lorqc, mv baac sic naaic yiem mbuo nyei sienx fim gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo sienx gorngv Yesu gorngv nyei nyungc cuotv daaih fai? Mbuo sienx gorngv Yesu goux jienv mbuo fai oc? Mbuo sienx gorngv Yesu diemv-diemv qiex mbuo maaih ninh hiuv duqv nyei fai oc? Ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv oc, cingx gamh nziex sic. Mv bungx hnyouv Yesu oc, cingx gamh nziex nziaaux, cingx gamh nziex wuom-laangc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo mv bungx hnyouv Yesu daaih, cingx daaih gamh nziex mbuo nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Sienx fim hei nyei mienh aeqv, bungx hnyouv ganh. Sienx fim hei nyei mienh aeqv, bungx hnyouv ganh nyei qaqv, ganh nyei banh zeic, ganh nyei cong-mengh. Weic naaiv ninh mbuo gamh nziex dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Sienx fim hei nyei mienh hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv yietc nyungc dongh Yesu hemx taux ninh sai-gorx mbuo nzunc nzunc hemx taux, meih mbuo sienx fim hei haic weic, mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh, mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau, nzunc nzunc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yesu gorngv oc, maaih deix mienh nzauh taux nyanc hopv nyei sic, zeiz hnangv. Ninh mbuo buatc norqc ndaix guaix lungh, zungv maiv haaix dauh uix, ninh mbuo zungv mv nzauh. Maaih mienh mv baac sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo nzauh gorngv ninh mbuo mv maaih lui-houx zuqv, mv maaih haaix nyungc nyanc, njang hnoi ninh mbuo nyanc haaix nyungc oc. Matv^taai Sou 28, mbuo buatc taux Matv^taai Sou 8 zaang 23 taux 26 oc. Yesu gorngv, mbuo sienx duqv hei haic. Mbuo nzauh taux nyanc nyei jauv oc, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh dongh goux jienv mbuo nyei. Norqc zungv mv nzauh, biangh nduov nzueic cuotv daaih njang hnoi mitc zungv mv nzauh, Tin-Hungh zungv goux longx ninh mbuo nyei. Mbuo sienx duqv hei haic. Corc mbuo doqc Matv^taai Sou 8 zaang 23 yiemc taux 26 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo nzauh nyanc hopv nyei jauv, mbuo gengh nzauh sienx duqv hei haic. Maaih yiem Yesu oc, maaih mienh yiem Yesu nzangv wuov, mbuo buatc nziaaux buonc daaih oc. Liuz ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo haih ndortv wuom daic. Yesu gorngv mbuo sienx duqv hei haic weic mbuo. Naaiv daan hnangv Matv^taai Sou 28 zaang Yesu gorngv, yie liuz caux mbuo yiem taux setv mueiz oc. Naaiv jienv nyei hnangv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih camv gorngv mbuo buangh zuqc faix-fiv sic, weic zuqc mbuo Tin-Hungh faix, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh oc, mbuo mv gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv. Mbuo oix maaih sienx fim oc, oix zuqc maaih domh nziaaux yiem mbuo maengc cuotv daaih, liuz mbuo se haih sinx mbuo sienx fim. Oix yangh wuom oc, oix zuqc cuotv nzangv. Oix yangh wuom oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu. Hnangv Bide nor, oix zuqc cuotv ga'nyiec, oix zuqc laamz, oix zuqc cuotv ga'nyiec nzangv mingh se daaih maaih oc. Maaih camv gorngv mbuo yietc liuz yiem nzangv ga'nyiec hnangv oc. Yiem jienv nzangv mbuo mv maaih hnoi cuotv nzangv, mbuo mv maaih hnoi duqv sinx mbuo sienx fim, mv maaih hnoi duqv seix mbuo sienx fim, mbuo mv maaih hnoi buatc Tin-Hungh zoux nyei go yiem mbuo nyei maengc aqv. Yie oix bun mbuo buatc yietc nzunc yiem mbuo maengc, dongh mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie nyei maengc i buo nzunc oc, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh Tin-Hungh haih zoux hnangv. Maaih nzunc yie mingh wuov I^saa^laa^en Deic-Bung doqc sou oc, yie qiemx zuqc 1000 nyaanh. Mv maaih haaix dauh haih duqv nyaanh oc. Gong yaac zoux nyei, haaix dauh yaac gorngv mbuox mv maaih oc, mv maaih haaix dauh duqv nyaanh aqv. Fiev fienx ninh tov mbuo mienh, mangc gaax haaix dauh tengx duqv oc, daux gaux mbuox mienh oc. Mv baac maaih hnoi yie mingh koi fienx oc, mv deix mienh, mv deix janx naaiv liuz tengx jiex ndorn nyaanh yie jiex oc. Mv baac maaih hnoi yie koi fienx oc, gorx-youz gu'nyuoz fienx maaih jienv yietc kuaaiv check 1000 ndorn nyaanh. Yie daaih mv gunv haaix dauh yiem gu'nyuoz ไปรษณีย์ baac meix yiem jienv wuov nyei oc, ninh hiuv duqv nyei. Yie daaih koi daaih hei gorn nanv jienv biu oc, mv cin nyaanh, weic zuqc yie hiuv duqv kungx Tin-Hungh haih zoux hnangv. Yie zinh ndaangc yie haiz jiex mienh gorngv ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh longc, ninh mbuo tov oc, maaih dauh janx-jieqv naaiv yiem Africa deic-bung daaih naaiv doqc sou, yiem ga'ndiev yie mbuo bueix wuov, yiem ga'ndiev caux yie mbuo juangc norm dorngx bueix. Ninh naaiv ndorm-ndorm jiez sin daaih 4 ndorm ziangh hoc hnangv, jiez sin daaih ndorm-ndorm daux gaux, 4 norm oc. Yietc hnoi naaic zuqc zoqc 2 โมง ninh daux gaux oc. Daux gaux gorngv ndanc gorngv ninh daux gaux jiez sin daaih ndanc ninh nyei caux ninh juangc deix dorngx mienh, mienh haaix dauh ngopv gengh meih jiez sin daaih nziouv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv nor. Ninh mv maaih nyaanh ndorn nyaanh oc, daaih naaiv deic-bung, tov Tin-Hungh bun ninh daaih deic-bung, Tin-Hungh koi jauv bun ninh daaih naaiv deic-bung, mv maaih ndorn nyaanh mingh doqc sou, tov Tin-Hungh tengx. Lauh lauh yiem ndau goiv buatc mienh fungx nyaanh daaih bun ninh. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo hiuv duqv, yie mbuo m'zing buatc nyei, mv baac yie mbuo ganh maengc mv duqv seix jiex nzunc, mv hiuv duqv oc. Liuz mv baac buatc ninh hnangv nor, ninh doqc sou 4 hnyangx yiem wuov Ging-Sou horqc naaic, nyaanh yiem bung daaih, bung daaih Tin-Hungh liuc leiz ziangx nzengc. Biei norm lungh ndorm zanc jiez sin daux gaux nzunc nzunc hnangv nor sienx fim. Yie mbuo buatc nyei oc, mv baac mv duqv seix, mv baac mv nzunc duqv daaih hnangv nor oc. Hiuv duqv Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Naaiv mv zeiz gorngv zinh nyaanh jauv Tin-Hungh bun lorqc, mv baac diuh nyungc oc, ziex nzunc yiem nyei maengc naaic, yie buatc cing gorngv mv maaih dorngx gorngv aqv, mv haih gorngv porv daaih gorngv mienh zoux aqv, hiuv duqv Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Liemh bun mbuo naaic, mbuo mv haih la'kuqv taux Tin-Hungh buatc ninh zoux qaqv, buatc ninh nyei hatc maaz. Mbuo jangx taux haaix zanc mbuo mv maaih fai nor, mbuo jangx taux Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz taux mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv, oix zuqc maaih sienx fim nyei nyei. Apc^laa^ham heuc ninh nyei bou mingh lorz nyaam oc, zeiz hnangv. Mingh wuov deic-bung lorz daaih nyaam bun nyei dorn. Maiv hnamv gaax ninh bou, mingh taux wuov hnangv haih lorz duqv nyaam aah? Naaic ganh norm deic-bung, aav dangh mingh taux lorz mienh, mienh oix daaih nor, hnangv nor zoux, mingh mbuox mienh gorngv daaih longc, dauh mienh zungv buatc jiex hnangv daaih. Ninh gorngv, meih gunv mingh maah oc. Mingh taux liuz mbuox liuz, ninh mv daaih nor, meih mv zuqc mv nzauh, mv baac meih yiem naaiv laengz liuz waac. Mingh taux liuz gorngv ninh zoux mbuo doqc oc. Mingh taux wuov ninh gorngv, yie taux norm mong kuotv oc, yie daux gaux. Se gorngv mv dauh sieqv dorn oc, oix bun Tin-Hungh oix bun dauh nyaam nyei ziouv longc nor, bun ninh nyei dorn longc nor, mv dauh sieqv naaiv zuqc maaih hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh taux naaiv wuom kuotv zaangh wuom bun yie hopv. Buatc kaeqv mienh haaix dauh bun nyei lorqc. Kaeqv mienh haaix dauh zaangh wuom bun hopv nyei. Ninh mbuo fingx mienh zipv kaeqv hnangv nor. Mv baac mv dauh sieqv naaic hnyouv gauh longx jiex. Mv daaih gorngv zaangh wuom bun yie hopv hnangv. Hiuv duqv ninh mv kungx gorngv mv baac aengx zaangh wuom bun nyei saeng-kuv hopv. Ndaam wuom naaic kouv gorqv, mbuo cie wuom faaux daaih zungv kouv aqv. Cie daaih bun kaeqv mienh hopv. Liuz aengx daaih hnangv cie wuom daaih bun ninh mbuo saeng-kuv hopv. Liuz ziouc cie wuom daaih bun mbuo dorh nzuonx mbuo biauv naaic gengh mv zeiz ga'nyungc, mv dauh sieqv ga'nyungc nyei oc. Ninh gorngv zeiz dongh daaih ninh zueiz jienv daux gaux liuz, gengh buatc maaih dauh sieqv daaih daan, dauh sieqv gengh hnangv nor zoux ei jienv naaic. Liuz ninh gaax, meih haaix dauh sieqv? Ninh gorngv, yie haaix dauh sieqv. Mbuo biauv maaih dorngx kungx nyei fai? O, yie mbuo biauv maaih dorngx kungx lorqc, caux daaih yie mbuo biauv maah. Gorngv mingh gorngv daaih zunv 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 gorngv, mv dauh sieqv laengz mingh longc ninh nyei bou. Ninh nyei ziouv nyei dorn oc, ninh mv dauh bou duqv dorh jienv mingh. Dorh jienv mv dauh sieqv mingh taux longc ninh nyei ziouv nyei dorn oc. Liuz mienh naaic gaax ninh, meih hnangv haaix nor lorz duqv dauh sieqv? Mingh naaic deic-bung naaic hlo hnangv nor mingh lorz duqv bun ninh longc? Ninh dau nyei waac ninh gorngv, yie yangh jienv jauv mingh. Yie cuotv jauv daaih yangh jienv nyei zaux-mbiec mingh. Tin-Hungh yietc laamz yietc laamz dorh jienv yie mingh. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh hnangv nor dau. Zorqv mbuo doqc Tin Deic Douh mbuo buatc taux oc, yie cuotv mingh yangh jienv jauv, Tin-Hungh yietc mbiec yietc mbiec dorh jienv mingh. Maaih deix naaic oix Tin-Hungh zoux gong yiem nyei maengc, oix zoux Tin-Hungh yiem mbuoqc horngh nyei maengc, mv baac yie mv dongz jauv, mv cuotv nzangv hnangv naaic duqv yangh wuom oc. Mv maaih sienx fim, mv cuotv yaac sienx fim oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc mv maaih sienx fim oc, nor aqc duqv bun mbuo zoux yietc nyungc. Weic naaiv mbuo jiu-baang gorngv, o, mbuo haih zoux aqv. Mbuo haih zoux oc, mbuo liuc leiz, Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Mbuo zuqc zoux oc. Liuz Tin-Hungh liuc leiz ziangx, mbuo mingh nyei oc, mingh jienv liuz ninh liuc leiz, mbuo yangh cuotv nzangv daaih bun mbuo haih yangh wuom. Yie gorngv nyei benx fangx nyei, mbuo zuqc maaih nyungc sienx fim oc. Mbuo sienx duqv hei fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Yesu gorngv ziex nzunc nyei oc, mbuo sienx duqv hei fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo buatc mengh nyei, Matv^tai Sou 14 zaang 23 taux 33 oc, ninh yangh wuom hnangv nor. Mbuo buatc sienx wuonv nyei mienh hnangv nor, yie saauv deix, yie siepv nyei saauv bun mbuo mangc taux. A'jang bun mbuo mangc taux sienx fim hei nyei mienh oc. Ih zanc yie mv oix bun mbuo zuotc dongh nyungc mienh, mv baac yie oix bun mbuo dongh sienx fim henv nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih nduqc nzunc hnangv Yesu gorngv ninh mbuoqc horngh, mbuoqc horngh taux mienh sienx fim. Ninh mbuoqc horngh mienh mv sienx ninh oc. Mbuoqc horngh ninh mingh taux ninh laangz mienh mv sienx ninh. Mv baac maaih nduqc nzunc ninh mbuoqc horngh haic. Lomaa nyei baeng-bieiv nyei sienx fim zoux bun Yesu mbuoqc horngh gorx. Mbuo jangx jienv oc, mv dauh baeng-bieiv ninh nyei bou mv longx. Ninh bou mv longx ninh zungv mingh tov Yesu. Ninh haiz mienh gorngv Yesu haih zorc baengc nyei, ninh ziouc bun mienh mingh tengx tov oc. Mv deix mienh gorngv, o, mbuox Yesu gorngv, mv dauh baeng-bieiv naaic ninh gengh longx haic nyei mienh, benx kuv mienh, ninh ceix dorngx bun mbuo buoqc zaangc mienh. Meih puix duqv tengx ninh, ninh zorc nyei lorqc. Liuz wuov zanc hnoi Yesu gengh mingh oc. Yesu yangh jienv jauv mingh taux, mingh mv dauh baeng-bieiv nyei biauv zorc ninh nyei bou nyei baengc. Mingh taux ndaamv-jauv hnangv, mv dauh baeng-bieiv bun bou mingh taux ninh gorngv, mbuox Yesu gorngv, Ziouv aac, meih mv zuqc daaih. Yie mv puix duqv zipv meih. Meih gorngv hnangv, yie nyei bou nyei baengc aengx longx aqv, weic zuqc yie sienx meih nyei hatc maaz. Yie ganh yaac maaih hatc maaz nyei. Yie gorngv heuc mv dauh bou mingh naaiv, mv dauh bou mingh naaiv, weic zuqc yie zoux baeng-bieiv mienh. Yie heuc mv dauh baeng mingh naaiv, mv dauh baeng mingh naaiv. Meih gorngv hnangv, yie nyei bou baengc longx aqv. Yesu ninh gengh gorngv, ninh gorngv ninh mbuoqc horngh gorx. Yiem Matv^tai Sou 9 zaang 19 yiemc mingh taux 22 yiemc, ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, se gorngv yie kungx, ninh gorngv, meih gorngv liuz hnangv yie longx aqv oc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, yie gengh mbuoqc horngh haic. Yiem mv buoqc horngh, yiem mbuo ganh nyei fingx mienh, I^saa^laa^en Guoqv mienh, yaac mv maaih haaix dauh mienh nyei sienx fim hnangv naaiv dauh mienh nyei sienx fim. Naaiv corc ganh nyungc fingx nyei mienh oc. Matv^tai Sou 8 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc. Gengh mbuoqc horngh haic nduqc nzunc hnangv Yesu mbuoqc horngh oc. Yesu mbuoqc horngh haic mv dauh mienh nyei sienx fim, weic zuqc ninh gorngv, meih gorngv hnangv longx aqv. Maaih ziex dauh mienh aah, mv gaux, mbuo mienh aah, mbuo gorngv zungv gaux, mbuo tengx tov zungv gaux, oix zuqc muoqv jienv zungv gaux, oix zuqc deqv jienv mbuox zungv gaux. Mbuo sienx gorngv zorqv mbuo maaih baengc oc, zeiz lorqc, mienh jangx duqv tengx mbuo daux gaux, zorqv Tin-Hungh oix zorc ninh ganh, mbuo sienx gorngv haih longx nyei fai? Mbuo sienx gorngv mbuo ganh haih duqv mbuox Tin-Hungh nor, daaih Tin-Hungh haiz nyei fai? Yie oix bun mbuo mangc da'nyeic dauh mienh oc, sienx fim henv nyei mienh. Da'nyeic dauh, mv dauh mienh naaiv ninh butv hutv nyei baengc oc. Butv hutv nyei baengc 12 hnyangx. Maaih leiz gorngv ninh sin cuotv nziaamv oc, 12 hnyangx. M'sieqv dorn nyei baengc, 12 hnyangx oc. Yiem ninh baengc ninh mv haih longx oc. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 19 yiemc 22 yiemc, ninh nyei hnyouv ninh hnamv ninh gorngv, se gorngv yie muoqv dangh Yesu nyei lui oc, yie nqa'haav nqaang daaih huo dangh Yesu nyei lui-juoqv nor, weic zuqc yie huo liuz nor yie nongx aqv. Mienh camv gorngv gan jienv Yesu mingh oc, mv baac ninh borngz jienv mingh oc, borngz jienv mingh taux wuov liuz ninh oix huo dangh Yesu, ninh sienx Yesu oc, huo dangh liuz nongx aqv. Yie huo liuz Yesu oc, Yesu haiz ninh nyei qaqv cuotv oc, zornc dauh sieqv dorn oc. Yesu huin sin buatc wuov dauh sieqv dorn oc, ninh ziouc gorngv oc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Mv dauh sieqv dorn aah, dorc aah, ninh gorngv, Mv dauh sieqv dorn aah, gunv bungx hnyouv aqv, weic meih sienx yie, meih nyei baengc longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Matv^taai Sou 9 zaang 19 yiemc mingh taux 22 yiemc. Mv dauh sieqv dorn ninh mv zeiz gorngv, O, yie zueiz jienv naaiv zuov mangc gaax, tov mienh tengx gaax nor daaih haih longx lorqc. Ninh gorngv, Se gorngv yie ganh mingh lorz Yesu nor, yie ganh mingh lorz Yesu, yie sienx gorngv Yesu haih tengx yie. Ninh mingh taux huo liuz oc, ninh baengc ziouc longx. Yesu hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, O, meih huo zuqc se daaih longx nor fai? Maaih deix mienh gorngv, Oix zuqc huo liuz ninh daaih se daaih longx oc. Yesu gorngv, O, mv dauh dorc aac, mv dauh sieqv dorn aah, weic meih huo liuz yie meih longx. Ninh mv zeiz oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox mv dauh sieqv dorn oc, hnangv naaiv zoux, Mv dauh sieqv dorn aah, weic zuqc meih sienx yie. Ninh sienx gorngv yie muoqv zuqc ninh longx oc, mv zeiz gorngv yie huo liuz, mv zeiz gorngv nanv zuqc naaiv. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo sienx hei, ninh mbuo laaic duqv gorngv mv dauh mienh daux gaux haih tengx ninh mbuo duqv longx. Weic naaiv ninh mbuo butv baengc daaih haaix dauh mienh baac guai mingh lorz mienh tengx ninh mbuo daux gaux laaic duqv haih duqv longx. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei, mv maaih dauh mienh haih tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc oc. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih zorc mbuo. Mienh naaic ninh mbuo zoux wuom-guaengv hnangv oc, liouc wuom hnangv. Mv gunv mbuo mingh lorz haaix dauh tengx mbuo baac oc, mbuo zuqc lorz Yesu. Hnangv dauh sieqv dorn naaiv, ninh mv zeiz gorngv yie duqv huo liuz nor ninh longx aqv, mv dauh mienh duqv maan liuz nor longx aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaic, mbuo maaih baengc daaih mbuo oix longx daaih haaix nyungc mbuo oix seix nyei oc. Mv baac mbuo seix dorngc, mv zeiz seix zuqc jauv. Mv dauh sieqv dorn ninh gorngv, Yie muoqv liuz Yesu nor yie duqv longx aqv. Ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor zoux oc. Liuz ninh muoqv liuz ninh duqv longx aqv. Yesu gorngv, Weic meih sienx yie, meih nyei baengc longx. Mv zeiz weic meih muoqv yie, meih baengc longx, mv baac meih weic sienx yie oc. Aengx maaih i dauh, mv deix i dauh mienh oc, m'zing maengh nyei mienh. M'zing maengh nyei mienh oc, ninh mbuo maaih sienx fim haic. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 27 mingh taux 29 oc, Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh oc, liuz gan jienv jauv ga'hlen mingh oc, maaih i dauh m'zing maengh mienh yiem wuov gan jauv hlen gorngv heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie mbuo oc. Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh yaac gan jienv mingh wuov, lorz jienv Yesu mingh. Liuz Yesu naaic gaax, Meih mbuo sienx yie haih zorc mbuo nyei m'zing nyei fai? Yesu hnangv nor naaic gaax ninh mbuo oc. Naaiv Yesu naaic joux waac, Mbuo sienx gorngv yie haih zorc mbuo m'zing nyei fai? Ninh mbuo dau oc, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Liuz 29 yiemc oc, Yesu ziouc huo ninh mbuo nyei m'zing oc, yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv longx aqv. Ninh mbuo ziouc longx mi'aqv oc, ei ninh mbuo sienx nyei oc. Yesu naaic gaax, Mbuo sienx nyei fai oc? Maaih camv gorngv oix Yesu tengx zorc nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx. Mv sienx Yesu haih zoux nyei, tov nyei oc, mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu haih. Gengh mv zeiz jauv nyei. Ninh mbuo gan jienv Yesu mingh oc, yietc kang oc, yietc kang mienh gorngv heuc ninh mbuo biaux biaux biauv maah. Ninh mbuo zunc jienv Yesu, yiem jauv zunc jienv Yesu mingh, bieqc biauv mingh tov Yesu. Yesu naaic gaax, Mbuo sienx yie haih zorc nyei fai? Ninh gorngv, Yie sienx nyei. Yesu gorngv, Weic zuqc mbuo, Yesu huo ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo sienx, ei meih mbuo sienx nyei ziouc longx aqv. Sienx fim oc, mbuo buatc oc, sienx wuonv nyei mienh. Mv daan hnangv oc, yiem wuov Kaa^naa^an oc, maaih dauh m'sieqv dorn oc, ninh nyei sienx fim naaiv gengh mbuoqc horngh nyei. Mv dauh sieqv dorn sienx fim mv baac ganh nyungc janx nyei mienh. Yiem Matv^taai Sou 15 zaang 22 mingh taux 28 oc, mv dauh Kaa^naa^an nyei m'sieqv dorn oc, ninh daaih heuc jienv gorngv, Domh Gorx aah, Domh Gorx aah, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah, yie nyei sieqv mienv muoqv kouv haic. Mv baac Yesu mv klo, Yesu mv dau. Mienh camv gorx mingh oc, mv dauh sieqv dorn ndaauc jienv gorngv, Domh Gorx, Domh Gorx, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah, yie nyei sieqv mienv muoqv jienv ninh. Yesu yangh jienv jauv mingh oc. Yiem Matv^taai Sou 15 zaang 22 mingh taux 28, Yesu mv dau ninh. Liuz ninh, Yesu mingh jienv, ninh zunc jienv mingh gorngv oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic, sai-gorx gorngv mbuox Yesu gorngv, Zunc mv dauh sieqv dorn biaux mingh maah! Ninh la'huotv haic, ninh daaih gorngv mbui haic, zunc ninh biaux mingh. Ninh hnangv nor gorngv, sai-gorx mbuo hnangv nor mbuox ninh oc. Liuz Yesu dau ninh mbuo, ninh gorngv, liuz Yesu, ninh hnangv nor gorngv jienv oc, liuz sai-gorx hnangv nor gorngv heuc zunc ninh mbuo biaux aqv. Yesu dau mv dauh sieqv dorn nyei gorngv, Yesu gorngv oc, ninh gorngv, Tin-Hungh oc, ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en nyei mienh. Hnangv ninh mbuo, ninh mbuo hnangv oc, ninh mbuo naaic dingx laaih nyei yungh. Yie mingh lorz I^saa^laa^en Mienh, mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh taux kuv fienx oc. Yie mingh naaic mbuox ninh mbuo. Mv dauh sieqv dorn hnangv nor dau, mv dauh sieqv dorn ninh gorngv oc, ninh dorh ziouc gueic njiec Yesu nza'hmien mingh oc, gueic njiec Yesu nza'hmien ninh gorngv, Domh Gorx aah, tov tengx yie maah! Ninh yiem wuov go nyei nauc jienv daaih oc, nauc jienv daaih, Tengx yie, tengx yie, Ziouv, tengx yie, Ndaawitv nyei zeiv-fun, tengx yie. Ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, Zunc ninh biaux maah, zunc ninh biaux maah. Mv haih nor, fu zoux Yesu gorngv mbuox ninh, Yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh, yie daaih zunh kuv fienx mbuox I^saa^laa^en Mienh. Mv dauh sieqv dorn aengx tiux daaih taux yiem jienv nza'hmien gueic jienv Yesu nza'hmien oc. Gueic jienv nza'hmien oc, ninh gorngv gueic jienv Yesu nza'hmien tov ninh gorngv, Domh Gorx, tov tengx yie maah! Yesu dau ninh gorngv, Yie fungc haih zorqv fu'jueiv nyei njuov fai gorngv zorqv fu'jueiv nyei hnaangx daaih zoi njiec bun nyanc, zoi njiec bun juv nyanc. Mbuo mienh maaih deix gorngv, Uv, naaic doqc gorngv daaih tov Yesu tengx, yaac gorngv norm waac-beiv daaih gorngv, Yie haaix nor zoi deix ga'naaiv nyanc bun juv nyanc? Mbuo mangc gaax, mv dauh sieqv dorn sienx fim aac, mv dauh sieqv dorn ninh dau Tin-Hungh ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv dau ninh gorngv, O, hnangv nor gorngv duqv doqc haic, yie mv mingh tov Yesu daaih tengx yie. Maaih deix mienh oc, daaih lorz Yesu oc, ei jienv Ging-Sou gorngv oc, Yesu gorngv, Haaix dauh maaih baengc, ninh ganh zuqc nyiemc zuiz liuz heuc jiu-baang mienh daaih tov daux gaux, caux jienv daux gaux. Gorngv ninh zoux zuiz liuz heuc ninh nyiemc zuiz naaic, gorngv daaih mun haic, hnangv nor heuc mienh daaih tengx yie daux gaux, mv baac gorngv heuc yie zuqc nyiemc zuiz naaic mv tov aqv. Maaih deix mienh hnangv nor zoux oc. Mv baac mv dauh sieqv dorn oc, Yesu gorngv, Mbuo, yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh, yie mv haih zorqv nyanc nyei ga'naaiv bun juv oc. Ninh gorngv, Juv zungv yiem wuov dieh ga'ndiev corc haih nzaaux hnangv hmeiv, duqv hnangv hmeiv nyanc nyei. Ninh gorngv, Domh Gorx aac, zeiz nyei lorqc, meih daaih lorz I^saa^laa^en Mienh zeiz nyei, mv baac liemh juv m'daaih yiem wuov mbuo nyei Ziouv nyei dieh ndiev nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc. Yiem wuov 28 yiemc, Yesu ziouc dau ninh, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Za'gengh sienx duqv longx haic. Yesu gorngv, maaih dauh baeng-bietv gorngv mbuoqc horngh ninh nyei sienx fim. Ninh gorngv, Mv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Matv^tai Sou 15 zaang oc, 28 yiemc, Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Wuov dauh jien-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Mienv hoic ninh oc. Mv dauh sieqv dorn oc, mienv hoic yiem deic-bung naaic nyaanh zaaux nzengc, lorz mienh zunc mienv, lorz zoux ziex nyungc, zoux haaix nyungc zoux nzengc, hiuv duqv Yesu haih tengx, hiuv duqv m'sieqv dorn hnangv, mingh lorz Tin-Hungh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh, mangc gaax ninh sienx fim hnangv nor sinx oc. Maaih deix mienh gorngv daaih naaic mienh gorngv, sai-gorx gorngv biaux nqo daaih maah, la'huotv haic, la'huotv haic. Maaih deix mienh zungv mienh hnangv nor gorngv, zungv gorngv mv daaih, mingh lorz, mingh lorz Tin-Hungh aqv. Mv baac mv dauh sieqv dorn mv gunv gorngv zuqc sai-gorx mbuo dangv jienv ninh, ninh yietc daaih lorz. Yesu gorngv taux mbuox ninh gorngv, Yie daaih naaiv lorz I^saa^laa^en Mienh, mv haih bun hnangv hmeiv, mv haih bun naaiv nyanc nyei ga'naaiv bun juv. Ninh gorngv juv mv baac haih duqv hnangv hmeiv nyanc nyei. Ninh gengh duqv hnangv hmeiv nyanc yiem Ziouv oc, duqv ninh nyei sieqv longx. Duqv Yesu oc, ziex doic mienh mbuo doqc taux gorngv, mv dauh dorc nyei sienx fim gengh sienx fim longx haic. Mv daaih gorngv duqv baengc zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx. Yesu gorngv taux mbuo maengc mbuo buangh zuqc sic hnangv nor. M'dauh mienh naaiv, mienh gorngv heuc ninh oc, zaah gaax ninh ganh nyei maengc, mangc gaax ninh maaih zuiz fai. Zungv gorngv gorngv ninh gorngv mbuoqc mv duqv heuc mienh tengx daux gaux. M'dauh mienh naaiv, mienh gorngv mbuox ninh gorngv heuc daux gaux hnangv, heuc ninh zaah gaax ninh maengc, gorngv mbuoqc mv duqv daux gaux mi'aqv, mv heuc ninh mienh tengx mbuo tengx haaix nyungc aqv. Fai gorngv, O, yie gengh zaah mangc gaax nyei maengc. Yesu ceng ninh mbuo nyei sienx fim, weic zuqc ninh mbuo ceng daaih ninh mbuo sienx fim weic bun mbuo zuotc ninh mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv mv zeiz gorngv yie dauh daaih zutv zunv gorngv naaiv gorngv mbuo nyei sienx fim taux naaic mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo zuqc zuotc dongh wuov baeng-bieiv ganh yiuc fingx nyei janx nyei sienx fim. Mbuo zuqc zuotc dongh wuov butv gomh huv baengc, butv wuov nyungc naaiv baengh hutv nyei baengc nyei mienh nyei sienx fim. Mbuo zuqc zuotc m'zing maengh nyei sienx fim. Mbuo zuqc zuotc dongh wuov mienv muoqv daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei sienx fim. Mbuo maaih haaix nyungc baengc ndongc naaiv hniev nyei fai oc? Maaih naaiv deix sic nyei fai? Yietc liuz dongh mv buatc jiex njang nyei baengc oc, yiem mbuo maengc nyei fai? M'zing maengh mienh yietc liuz mv buatc jiex njang oc, da'yietv jiex buatc njang oc. Maaih mienv hoic nyei baengc oc. Mbuo mangc gaax, maaih ziex nyungc baengc dongh yiem mbuo deic-bung se maaih ziex nyungc nziaamv cuotv sin caux haih zorc oc. Yiem wuov deic-bung naaic yietc seix zuqc kouv oc, yiem mbuo maengc. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv oc, maaih domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc, maaih wuom-laangc bieqc taux mbuo nyei nzangv, bieqc taux mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Sienx fim yiem haaix ndau? Yiem haaix norm dorngx oc? Maengc naaiv, mbuo nyei maengc naaiv hnangv nzangv yiem wuov koiv nor, zanc-zanc maaih wuom-laangc buonc daaih, maaih nziaaux buonc daaih hoic mbuo nyei maengc oc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, mbuo buangh nyei naanc zingh kouv naanc daaih maiv maaih mienh bieqc hnyouv mbuo buangh nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh, oix zuqc mingh lorz Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim hnangv gong-zoh mbuo nor. Mbuo bun mbuo mv daaih gorngv tipv mbuo nyei sienx fim, mbuo haiz Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac ziangh, bun mbuo nyei sienx fim haih hlo. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Jaa bungx hnyouv Tin-Hungh oc, ninh jaa tipv mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mbuo hoqc duqv ndongc haaix camv maiv baac mbuo mv ei naaic maiv lamh longc bun mbuo. Mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim naaic sienx Yesu, mbuo nyei sienx fim naaic yiem Yesu. Mv zeiz gorngv mbuo maaih sienx fim, sienx fim zoux hnyouv, sienx fim oix zuqc yiem Yesu. Sienx fim oix zuqc ei jienv Yesu nyei waac ziangh, ei jienv Yesu nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac sin zinc jienv yiem weic zuqc ninh mv ei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei sienx fim mbuo gengh zuqc ei jienv. Mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei maengc naaic oix zuqc bun cing gorngv mbuo sienx Yesu. Mbuo hnangv gorngv nor, hnangv baeng-bieiv nor, Ziouv, meih mv zuqc daaih lorqc, meih gorngv hnangv longx mi'aqv. Ging-Sou gorngv hnangv mbuo sienx mi'aqv, mbuo m'zing mv zuqc buatc lorqc, mv zuqc taux jienv mbuo nyei biauv lorqc, mv baac meih gorngv hnangv mbuo longx aqv. Gorngv hnangv mbuo sienx aqv. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc hnangv baeng-bieiv nor, oix zuqc hnangv dauh sieqv dorn nor tov oc. Ziouv aac, juv mv baac yiem wuov Biauv-ziouv biauv duqv hnangv hmeiv ndortv nyei. Sienx fim ndongc naaiv nyei. Sienx fim gorngv, Ziouv, yie bangc kaux nyungc-nyungc nzengc. Mv gunv Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie zuqc hnangv nor zoux, yie ei nzengc Ziouv nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor nyei. Sienx fim naaic mv daan mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac ei Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc ziangh daaih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor, sai-gorx mbuo hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac lorqc, hiuv duqv Yesu haih zoux nyei oc. Mv baac mv nzunc ninh mbuo buangh daaih oc, ninh mbuo mv sienx Yesu haih tengx ninh mbuo daic louh. Mbuo sienx Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih zoux nyei oc. Mv baac mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo zungv mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, sienx fim hei nyei mbuo nyanc mbuo zungv nzauh, mbuo ziex nyungc hopv nyei jauv mbuo zungv nzauh, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Tov Ziouv tipv yie mbuo sienx fim. Yie mbuo gengh sienx fim hei haic, yie mbuo mv sienx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh mengh gorx yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv naaic mbuo, yie mbuo mv maaih haaix dauh gorngv yie mbuo mv duqv jiex, duqv jiex nyei. Yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac mengh gorx heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mv baac yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo longc yie mbuo ganh qaqv, longc yie mbuo ganh banh zeic zoux mangc gaax hnangv haaix njoux yie mbuo ganh. Horpc zuqc yie mbuo daaux nzuonx da'yietv mingh lorz Ziouv ndaangc, mv baac yie mbuo mv lorz Ziouv, longc yie mbuo qaqv, longc yie mbuo za'eix zoux gorx yie mbuo mv maaih jauv mingh, yie mbuo sai mingh lorz Ziouv. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc wuom-laangc, maaih haaix nyungc nziaaux buonc wuom-laangc daaih bieqc ninh mbuo nyei maengc, hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, maaih deix maaih fu'jueiv, maaih fun maaih faqv hoic zuqc ninh mbuo maengc fai ni? Zaangc Diex, maaih deix maaih i hmuangv sic fai ni? Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo maaih baengc fai ni? Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo cau fiem taux haaix nyungc fai ni? Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baac, Zaangc Diex, yie saauv nzengc yiem ninh mbuo maengc. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex, corc ninh mbuo mangc dingc Ziouv, ninh mbuo nyei sic gengh buatc faix, weic zuqc Ziouv ninh gengh hlo haic. Yie mbuo Ziouv gengh hlo, Zaangc Diex. Meih gorngv haaix nyungc-nyungc cuotv daaih, Zaangc Diex, meih zungv haih hatc nziaaux, haih hatc nyei. Nziaaux zungv muangx meih waac, wuom zungv muangx meih waac. Sai-gorx mbuo corc mv hiuv duqv meih haaix dauh, meih dongh haaix dauh orqc? Zoux haaix nyungc mv deix ga'naaiv muangx meih? Ninh mbuo mv hiuv duqv meih zeix ninh mbuo daaih. Ninh mbuo mv buatc meih qaqv, mv buatc meih njang-laangc. Njaaux yie mbuo buatc Ziouv hnangv yie mbuo horpc zuqc buatc nyei, buatc meih dongh zeix nyungc-nyungc daaih, hnangv I^saa^yaa buatc meih mbaapv njiec ga'ndiev ndau, zieqv duqv meih dongh haaix dauh, hnangv Yo^han buatc meih mbaapv njiec ga'ndiev ndau hnangv daic nor, zieqv duqv meih dongh haaix dauh. Bun yie mbuo zieqv duqv meih se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv yiem Laauc Yaangh Sou fin-mienh buang jienv ninh mbuo m'zing gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Zaangc Diex, meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih maaih qaqv maaih njang-laangc, meih puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo ceng nyei Tin-Hungh. Bun yie mbuo daaih naaiv fu-sux meih, bun yie mbuo daaih naaiv zieqv duqv meih, taaih meih, ceng meih, bun yie mbuo bungx hnyouv meih. Meih naaic taux yie mbuo sienx fim yiem haaix ndau, sienx fim yiem haaix, bun yie mbuo haih dau gorngv yie mbuo sienx fim se yiem Ziouv, yiem Yesu Giduc, yiem ninh nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baaux nyei nzung, diuh nzung naaiv zorqv cuotv yiem wuov Matv^taai Sou. Yesu ganh gorngv nyei waac gorngv taux yiem mbuo naaiv baamh gen mbuo haih, mbuo qiemx longc nyei, mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh ninh zungv hiuv ndaangc mi'aqv orqc. Mv baac mbuo, ninh oix mbuo lorz ninh, sienx kaux ninh, maaih sienx fim yiem ninh hnangv ih ndorm mbuo haiz nor. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouz mbuo, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih. Zuqc nyutc ziuc ziouc nyauv gaaix mingh. Meih weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqc duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc ndaaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lauh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, buoqc nyiemc ninh Tin-Hungh Tin-Hungh. Za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx nyei Tin-Hungh zipv bun. Mbuo oix zuqc mangc ndaaic ndaamv-lungh wuov deix nor, maaih zuangx yaac maaih maaiz lauh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.